Дүрбэн бэрхэ: гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн дамжуулгаяа эхилхэмнай. Энэ урилдаанаймнай гол зорилго хадаа, танда һануулжа хэлэебди, 1990-ээд онуудта эхилһэн «Дүрбэн бэрхэ» наада һэргээхэ. Уг изагуурайнгаа, түрэл нютагайнгаа түүхэ домог, жэнхэни ажалай заншалта зүйлнүүдые хүгжөөхэ арга нэбтэрүүлхэ, нютагаархидайнгаа алдар омогынь үргэхэ хүсэл түрүүлхэ, эрэ хүнэй һүр һүлдэ дээрэ үргэхэ, хүдөө нютагайнгаа хүгжэхэ хэрэгтэ хубитаяа оруулха залуу хүбүүдые дэмжэхэ, эхэ хэлээ хүндэлхэ, нютаг хэлээрээ харилсаха таарамжатай оршон байгуулха. Жэлдээ нэгэ дахин эрьен ерэдэг Сагаалхын баярта «Буряад ФМ» радио ээлжээтэ «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн аймаг нютагуудай хоорондохи наада шэнын 15 болотор үдэрэй 5 сагһаа 7 саг болотор үнгэргэжэ байха юм гээд танда һануулнабди. Бүлэгүүдэй бүридэл. Бүһэтэйшүүлэй урилдаанда нэгэ аймаг нютагай дүрбэн хүн оролсохо. Наһанай шата хизаарлахагүй гэлсэһэн байгаабди. Зэ, иигээд лэ энэ наадаяа эхилхын урда тээ түрэл буряадайнгаа арад зониие Сагаалхы баярай үдэрөөр амаршалнабди. Буянтнай булаг мэтэ дэлгэржэ, хайратнай адис аршаан боложо, энэ жэлдэ хэрэг ажалтнай бүтэсэтэй байг лэ даа гэжэ хүсэе. Студи соо Цэрэгма Гергенова, абяа буулгагша Гомбо Дарханов. Хүлгүүлжэ шадаха шэдитэй хүбүүд гээшэмнай эндэһээл. Шуран мэргэн зэбэтэй, уран шүлэг дэлбэрһээр. Талын горхоной шэргээшье һаа, таһалданагүй яагаашье һаа, талаан бэлигээ булагхан. Хүрьһэтэ алтан дэлхэйдээ, хүнэй олон хэлэн дээрэ хүгжэм дууниинь тааруухан, энэл даа хэбэд номхон Хэжэнгэм. Иимэ һайхан нютагһаа аймагаа түлөөлжэ ерэһэн айлшадта халуун амар мэндэ хүргэе. Мэндэ. Мэндэ. Эхэ нютагайм газар ондоо, эльгэ зүрхыем һэргээдэг даа. Олон ороноор ябаашье хадаа, отол һөөргөө тэгүүлнэб даа. Түрэл газарайм шарай ондоо, түхэл шэнжыем шэнгээдэг даа. Тангил сэдьхэлтэй ябаашье хадаа, талал тээшээ тэгүүлнэб даа гээд, ехэ нютагаа дулааханаар магтадаг, нютаг аялгаяа алдангүй, ёһо заншалаа сахижа ябадаг хамнигадай бүлгэмэй түлөөлэгшэд манда буужа ерэнхэй. Мэндэ. Мэндэ. Зэ, иигээд лэ бүгэдыетнай Сагаалхы баярай үдэрөөр амаршалаад, бултандатнай амжалта хүсөөд, «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадаяа эхилхэмнай гү? Эхилэе. Эхилэе. Энэ нааданаймнай эбээн тэдхэгшэ Хэжэнгын аймагай захиргаан болоно. Зэ, «Дүрбэн бэрхэ» нааданай шатанууд буряад арадай оньһон үгын удха тодолон үнгэрхэ гэжэ танда һануулнабди. Нэгэдэхи шатамнай: эреэн инзаган эхэеэ һанаха, эсэгын хүбүүн нютагаа һанаха. Тиимэһээ хоёр бүлэгүүд уулзажа золгоо хадаа, танилсаябди. Нэгэдэхи шата — танилсалга. Зэ, хэнһээ эхилхэ гээшэбибди? Танилсалга. Бидэ хадаа хэбэд номхон Хэжэнгын Могсохон нютагай дүрбэн бэрхэ энэ хүбүүд гээшэбди. Тиигээд лэ энэ нютагайнгаа Цэрэгма Цыбиковнада, хүтэлэгшэ, өөдын зүгһөө Сагаалганай баярта энэ баглаа һайхан сэсэг, энэ амтатайхан сахартайгаар бэлэг болгон барихымнай зүбшөөгыт даа. Баярлалаа даа, баярлалаа. Сагаан һараар. Тиигээд лэ Доржо ахатан, нэн түрүүн эхилхынгээ урда тээ буряад хэбэд номхон Хэжэнгынгээ гимн дуулахымнай зүбшөөгыт. Буряад талаяа эрьенһээ бусаад ерээ, һэбхеэн хадаһаан эрьенһээ һэбшээн бэлэй. Газарай уужам дээрэ гансахан дээдэмни, хүлеэн абыш, Хэжэнгэмни, газарай уужамда, гансахан дайдамни, хэзээдэшье хүлеэн абыш, Хэжэнгэмни. За, энээн зуура дуугаа дуулаабди. Аха захатан Доржо Шарапович, эхилыт даа. За, сайн байна, хүндэтэ манай радио шагнагшад. Та бүгэнөө бултыетнай Сагаан һараар, Сагаалганаар. Тиигээд би өөрыгөө танилсуулхадаа, би хадаа Могсохон нютагай хэбэд номхон Хэжэнгын Мидагаров Доржо Шарапович болоно гээшэб, 20.11 эсэгэнэрэй, Бодонгууд угай, Арсаланай, Ленскын, Иванай, Банзаргашын, Баазайн, Бабайн, Базарай, Бидагарай, Симпилэй, Шиирэб Жамсын табан үхибүүдэй болохо эгээ томо хүбүүниинь гээшэб. Дүрбэн һайхан хүүгэдтэй, хоёр басагадтай, һайхан Бадма-Ханда нүхэртэй. Мүнөө хадаа албанай сэргэдэ ажал хэжэ ябана гээшэб. Тиигээд мүнөө Улаан-Үдэ хотодо 20-дохи кварталда ехэл һайн ажаһуудагбди. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид. Бултыетнай энэ гаража ерэһэн тоолой жэлээр халуунаар амаршалаад, Сагаан һараар, Сагаалганаар бултыетнай һайн һайханиие хүсөөд, үнэр баян, эд бараатай, үбшэ зоболонгүй, һайн һайхан һуухатнай, нютагаархид, бултандатнай хүсэнэб. Тиигээд би хадаа Бодонгууд угай Шодхой Батын Дэлэг-Нимын Ринчин Доржын хүбүүдэй бага болохо Бата гэжэ нэрэтэйб. Мүнөө хадаа баһа энэ Доржо ахайдал адли баһа сэрэгэй албанда, энэ Дивизка гэжэ һууринда алба хэнэб. Наһанайнгаа нүхэртэеэ Баярмаатай аэропорт һууринда ажаһуудагбди. Мүнөөдэр энэ һайхан үдэр ерэжэ, нютагайхидаараа уулзажа, энэ һайн мүрысөөндэ хабаадажа, Хэжэнгынгээ аймаг түлөөлжэ ерэбэ гээшэбди. Зэ, эндэ саашаа ябая. Зэ, үшөө дахин амар сайн, амар мэндэ, хүндэтэ шагнагшад, радио шагнагшад, амар мэндэ, манай ахайнар, хамниган манай тэмсээндэ ерэжэ, тандаараа туйлалдажа байхадаа бидэ ехэ баяртай байнабди. Тиигээд би хадаа хэбэд номхон Хэжэнгын Могсохон нютагай баһал Эдуард Ванзатов, зургаан сагаан мэнгэтэй, үхэр жэлтэй, хэбэд сагаан малгай хуасай омогой. Тиихэдэ хэбэд номхон Хэжэнгэдээ ажаһуудаг, наһанай нүхэр Бэлигма Ванзатова, хоёр лэ үри хүүгэдые өөдэнь болгожо байһан хоёр гээшэбди. Хүлынь дүрөөдэ, гарын ганзагада хүргэжэ байһан. Тиигээд «Үетэн» бүлгэмэй дуушан болоноб. Тиигээд үшөө юун тухай хөөрхэб. Саашань нэмэлтэ боложо, Алексей Михайлов, дүрбэдэхимнай, хэлыш даа. Зэ, бултанда үдэшын оройн мэндэ, эндэ суглараһан манай ахайнарта баһа мэндэ хүргөөд, иимэ мүрысөөндэ уриһандатнай ехэ баяртай байнабди. Би хадаа энэ дүрбэн хүбүүд соо эгээ залууханиинь эндэ һуужа һуунаб, ехэл гоё байна тиижэ хэлэхэдэм. Зэ, тиигээд лэ энэ ахайнар шэнгеэр хуу уг гарбалаа ямар үе үеэрнь хуу хэлэнэ гээшэб. Тиигээд бидэнэй олон шуһан холинхой, бултанайнь уг гарбал хөөрэхэ болоһон сагнай ябажал байна, тиимэһээ богонихоноор лэ хэлэһүү даа. Газар дээрэхи ори ганса Буряад театрта 10 гаран жэл соо ажаллажа һуунам. Колин, Валерын Алёша гээшэб. Найман үхибүүдэй дүрбэдэхи хүбүүниинь болохо. Тиимэһээ өөрөө баһал дүрбэн хүүгэдтэй, нэгэ алтан басагатай, баатар гурбан хүбүүтэй, наһанайнгаа Дашима гэжэ нүхэртэеэл Импучи багшынгаа дасаниие мүргэжэ, хажуудань лысо гараад лэ ажаһуунаб. За, баярлаа. Халзан хата. Зэ, иихэдээ Доржо, Бата, Алексей, Эдуард. Дүрбэн хүбүүд Хэжэнгын аймагые түлөөлжэ байна гээшэ, бүгэдөөрөө Могсохон нютагһаа гарбалтай гэжэ манай радио шагнагшад ойлгобо гээшэ. Анхандаа хадаа Могсохон Тураасхай хоёр аха дүү байһан. Тиихэдээ Могсохониинь баян аад, үсөөн үхибүүтэй, Тураасхайнь үгытэй аад, олон үхибүүтэй байһан гэдэг. Тиихэдээ мүнөө таниие хаража байхада, орой үсөөн байгаа гэжэ хэлэхын аргагүй, ямар бэрхэ, шадамар, тиимэл эрэ хүнэй Тиимэ дүйтэй шангахан лэ хүбүүд манда иимэ буряад торгон дэгэлээ үмдэжэ, орожо ерэнхэй байна гээшэб. Ехэ һайханаар иигэжэ уг изагуураа тооложо байхадатнай ехэ һайн байна. Буряад зон гээшэ долоон үе хүрэтэр лэ уг гарбалаа мэдэхэ ёһотойбди, түрэл гарал гэжэ тоологдохо ёһотойбди гэжэ хэлсэдэг байгаа ха юм даа. Зай, мүнөө саашань микрофоноо хамнигадай бүлгэмдэ дамжуулаябди. За, манай радио шагнагшад, манай энэ нааданда оролсожо байгша оролсогшод, Сагаан һарын мэндые хүргэе. Үдэшын амар мэндэ. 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 За, бидэ Ононой хамнигадые түлөөлжэ ябанабди. Эндэ мүнөө нааданда оролсожо байнабди. Бидэ хоёр хүн ерээд байнабди. Дүрбэн хүбүүнэй урдаа хоёр хүн оролсохоор болоод, бэеэ зээжэ байнабди гээшэбди. За, минии нэрэ Бадамжаб Гэндэмцэрэнов, сэтгүүлшэ. Буряад ФМ-дэ баһа ажаллажа байдаг иимэ хүн байна. Би өөрөө Гүнэй нютагай хүн байнаб. Тиигээд энэ хоюулаа гүнэйнхин байнабди эндэ. Тиигээд нүгөө хоёрнай ерэхээр байгаад, ерэжэ шадаагүй. Баһа иимэ причинтэй байжа байгаа. Тиигээд мүнөө хоёр хүн, хоёр гүнэйн хүбүүд, хоёр гүжэгэр гүнэйн хүбүүдүүд ерээд байна лэ даа. За, тиигээд мүнөө хоёрдохи оролсогшомнай Баяр ахай, Баяр ахатан. Тиигээд та өөрөө танилсуулаад үгыт. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Энэ ерэһэн Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Тиигээд баян тэнюун буряад орондоо, аба эжынгээ үлгы тоонтодо, баяр жаргалые эдлэһэн нютагта һайн һайхан һуухамнай болтогой гээд. Би хадаа өөрөө Модхон харгана угтай Дамдинай Балдай Баяр гээшэб. Тэрэ Забайкальскын хизаарай Агын аймагай Онон голой эрьедэ оршодог Гүнэй һайхан нютагай хүбүүн гээшэб. За, хүндэтэ радио шагнагшад, бидэ Ононой хамнигадай түлөөлэгшэд гээд хадаа, би нэгэ Ононой хамнигадай тухай баһа хэлэхэ дуран хүржэ байна, 1 минутын. За, тиигээд Онон гол гэжэ булта мэдээжэ, манай Буряадта, бүхы Монголдо мэдээжэ. Бидэ Онон голой газар, сав газар нютагаар нютаглажа байһан иимэ хүнүүд байнабди. Угсаатан, Онон гол гээшэмнай Эзэн Чингис хаанай үлгы нютаг. Бидэ энэ үлгы нютагые эртэ үеһөө хойшо сахижа байһан иимэ хүнүүд байнабди гэжэ хэлэхэ байнабди. Онон голнай Хэнтэй нурууһаа эхи абажа урдадаг гэжэ мэдэнэбди. Хэнтэй нурууһаа Монголой гурбан ехэ гол горхон гарадаг. Хэрлэн, Туула, Онон гурбан. Бидэнэр Онон голые зубсажа байһан зон гээшэбди. Тиигээд манһаа доошо Онон голнай Шилкэ мүрэндэ ородог. Манһаа доошо баһа Шилкын хамнигад гэжэ баһа байна. Шилкын хамнигад баһа доошо баһа Шилкын голоор сав нютагаар байгаад, Хара мүрэн хүрэтэр иигэжэ газар эзэлжэ байдаг зон байһан урда сагта гэжэ гэхэ. Хара мүрэмнай Амур мүрэн болоно гээшэб даа. Тиигээд бидэ энэ Онон гол гээшэмнай Хара мүрэнэй эхин гэжэ тоологдодог. Тиигэжэ бидэ Ононой хамнигадай түлөөлэгшэд иимэ зонууд байнабди. Зай, һайн даа, ехэ һайханаар дүтэ танилсаба гээшэбди. Баяр Болотович, мүнөө ямар ажал хэнэбта? Би энэ сүлөөтэ барилдаанай тренерээр хүдэлдэг. Һоригшо, аха? Һоригшо. А хаана ажамидарнат? Ажамидархадаа Улаан-Үдэ хотодо, эндэ байдаг. Аха. Һаяхан энэ ветерануудай дунда болоһон энэ теннисээр тэмсээндэ тамнай гран-при шанда хүртэһэн хүн байна гээшэт. Тиимэ гү? Хэжэнгэдэ Сагаан һарын һая тэмсээн болоо. Тэрэ настольный теннисээр. Тиигээд сүлөөтэй сагта настольный теннис, шатар наададаг. Хобби гэхэ юм. Зай, иимэл бүһэтэйшүүл энэ наадаяа эхилхэмнай гээшэ. Буряадайнгаа ёһо заншалаар дүтэ танилсаха бүри түрэл садан боложо болохобди. Тиимэһээ энэ нааданай хугасаа соол бэе бэеэ һайн лэ ойлгохо, мэдэхэл ёһотой болоно гээшэбди. Бадмажаб Гэндэнцыреновнай хадаа манай сэтгүүлшэнби гэжэ хэлэбэ гээшэ. Үнэхөөрөөшье бидэ хэдэн жэлэй хугасаада суг хамта ажаллажа байнабди. «Буряад үнэн» сонин уншажа байгаа һаа, энэ хүнэй хэдэн олон һонин һонин энэ буряад арад зон тухайгаа, буряадайнгаа дэбисхэр дээрэ боложо байһан үйлэ хэрэгүүдые шууд дамжуулжа байдаг хүн гээшэ. Тиихэдээ һайн даа, манай энэ дамжуулгада оролсожо байхадатнай, Баяр Болотович, Бальжинович, танда баярые хүргэхэ байнабди. Бүгэдыетнай иигээд лэ Сагаалхы баярай үдэрөөр амаршалаад лэ, бултандатнай амжалта хүсөөд, саашань лэ хоёрдохи шатаяа эхилхын урда тээ нэгэ бага хүгжэмэй забһар хэебди. Содном Будажапов, Сэрэмжэ Уладаева хоёрой дуулаһан «Амар мэндэ» гэһэн дуугаар хоёрдохи шатаяа эхилхэбди. Аянгийн хангал үнэрөөр анхилаагша, агалагдан ябаби тала мэндэ амар. Ай, тэбхэ тэбэлшэн бэлшэн ябагша, арюун бомбор хонид минии мэндэ амар. Ай, тэбхэ тэбэлшэн бэлшэн ябагша, арюун бомбор хонид минии мэндэ амар. Сэсэг навшан ногоо хонор долгилогшо, сэлдэн сэбэр үргэн бэдэ мэндэ амар. Сэнгэлэй урматай тиирэн тиирэн ябагша, сайхан бомбор хонид минии мэндэ амар. Ургы ногоон угалзатан харагдагша, уужам тэнюун буряад бэдэ мэндэ амар. Урматай гоёор маран маран бэлшэгшэ, уяхан бомбор хонид минии мэндэ амар. Урматай гоёор маран маран бэлшэгшэ, уяхан бомбор хонид минии мэндэ амар. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Зай, хүндэтэ манай радио шагнагшад, манай энэ «Дүрбэн бэрхымнай» хоёрдохи шата эхилхэнь гээшэ. Зай, Хэжэнгэ бүлгэмэйхид, эхилээ хадаа танһаал эхилэебди, тиимэ гү? Аха. Эрдэмэй эхин ухаан, ухаанай эхин тэсэл. Блиц-турнир. Танда бидэ 15 асуудалнуудые табихабди, таанад манда харюу үгэхэ ёһотойт. Хэрбээ мэдээгүй хадаа саашань гээд хэлээрэгты, тиигээд бидэ һөөргөө энэ асуудалдаа бусажа ерэхэ аргатайбди. Эрын гурбан наада нэрлэгты. Һур харбалган. Барилдаан, мори урилдаан. Зээнсэрэй үхибүүн гэхэдээ хэн гээд нэрлэхэб? Зээнсэрэй үхибүүн гэхэдээ, аша... Зээнсэрэй үхибүүн гэхэдээ. Зээнсэрэй үхибүүн гэхэдээ хэн гээд нэрлэхэб? Племяннигууд болоно гү? Племяннигууд. Племяннигууд. Та саашань ябашье даа, саашань ябашье. Хүнэй сабиргайн үһэн. Хамбай. Юунэй? Юун? Һаншаг. Сагаалха үедөө хүн бүхэн хэды наһа нэмэнэб? Нэгэ наһа. Нэгэ наһа. Һэеы гэр соохи ямар талань эхэнэрэйб? Баруун талань. Зүүн талань. Зүүн талань, зүб. Ураг түрэлые хэды янзаар хубаадаг бэ? Ураг талые хэды янзаар. Ураг түрэлые хэды янзаар хубаадаг бэ? Түрэлнай. Танай түрэлнүүд. Али талаар хайшан гээд түрэлнүүд болодогоо, хэды юугээр яанабибди? Абга тала. Хоёр. Тиимэ. Нагаса тала. Тиимэ. Тон зүб. Аха, хоёр тала хубаадагбди, тиимэ гү? Абганар, насанар. Суббота гэхэдээ гарагай хэды болоноб? Гарагай долоо. Долоо. Ямар модоор номо годли хэдэг бэ? Хуһан. Хуһан бэшэ. Юун гээд, ямар юм бэ? Тэрэ юун гээд хэлэдэг юм даа тэрэ. Ямар? Хуһандал номо юун гээд шэбэдэг даа. Номо годли. Номо годли, юу гэдэг юм? Ямар модоор? Модоор. Ямар модоор? Саашаа ябахань. Уляаһан. Үгы, үгы. Хуһан. Хуһан, хуһан гэхэдэ, хуһан. Аха, саашань. Саашань ябая. Уран зохёолшод Бавасан Абидуев, Намжил Балдано, Алексей Бадаев гэгшэд ямар нютагайб? Агын гү? Ага руу шүү. Агын. Агын. Ой, юун. Оронгын. Тиимэ, тон зүб. Ивалгын. Аха, Ивалгын. Айлай бага үри. Отхон хүбүүн. Отхон. Мориной дармал зурагтай маани барлагданхай багахан тэбхэр бүд. Хии морин. Тиимэ даа. Сагаалганай баярай үдэрнүүд соо хии морёо бүгэдөөрөө хиидхэдэг. Аха. Вольная борьба, оршуулагты. Бүхэ барилдаа. Сүлөөтэ барилдаа. А, сүлөөтэ барилдаа. Тиимэ. Эгэшынгээ нүхэрые, үбгыень, нютагтатнай хэн гээд хэлэдэг бэ? Урайхай. Урайхай. Үдэр, һүни, үдэшэ, үглөө. Хамта дээрээ. Нэгэ үгөөр. Үдэр, һүни, үдэшэ, үглөө. Сутки. 24 саг. А? Нэгэ үдэр болоно. Тээ, нэгэ үгөөр хэлэгты. Нэгэ үгөөр хэлэнэ тэрэ. Үдэр, һүни, үдэшэ, үглөө. Хоног. Тиимэ, хоног болоно юм. Мүртэ хэбтэһэн үбһэ урбуулха гэхэдээ ородоор? Мүртэ. Переворачивать гэнэбди буряадаар. Урбуулха. Эрьюулхэ. Урбуулхадаа, үбһэ сабшахадаа мүр гаргаад ябадаг. Тиимэ гү? Тэрээнээ бидэ урбуулдаг гээбди. За. Аха, тиихэдээ переворачиваем гэнэбди. Буряадаар хэлэхэдээ юун гэдэг гээбди? Үбһөө? Обоолхо. Оройхо, урбуулха. Урбуулхадаа хайшан гэнэбди? Ондоогоор хэлэхэдэ. Яаха? Һэльбэхэ. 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 Аха, тиидэг, һэльбэхэ гэдэг. Аха, тон зүб. Зай. Бэрхэнүүд даа, яһала һайн харюунуудые үгэжэ шадабат. Зай, саашаа ябаябди. Хамнигадай бүлгэм. Уута, тулам, сумаа. Эдэ юуд бэ? Амһар. Амһар. Амһарта. Арһаар оёһон амһарта тулмаг, тиимэ гү? Эрэшүүлэй улаан гараараа яһа эбдэхые юун гэдэг бэ? Һээр шаалган, тон зүб. Далга абахадаа хүн малгайгаа үмдэдэг гү, али абадаг гү? Үмдэдэг, малгайгаа үмдэжэ далга абана. Эхэнэрнүүдэй сарбуудаа зүүдэг гоёолто. Браслет, юу? Бугаг. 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 60 жэлэй нэгэ ехэ дүхэригые юун гэдэг бэ? Рабжоон гэдэг. Комета гэхэдээ буряадаар? Холир. Ахынгаа һамгые танай нютагта хэн гээд нэрлэдэг бэ? Уряахай. Ахынгаа. А, ахынгаа һамган. Ахынгаа. Абгай. Агада абгай гэдэг. Аха. Манда абгайхан. Хэжэнгэдэ абгайхан. Зай. Аха. Дэгэл хубсаһаа хадагалдаг абдар. Ханза. Ханза. Утюг гэхэдээ? Элюур. Тиимэ даа. Таамнай сэтгүүлшэн хүн, яахын аргагүй. Элюур гэдэгтнай Монголдо элюур гэжэ хэлэдэг. Манда һая орожо байна. Гэхдээ элюур гэдэг үгэмнай хитад үг байгаа. Хитад үг, элюур гэжэ. Тиигээд хитадаар хэлэдэг юм байна. Тиимэ. Бидэнэр баһа элюур гэжэ хэлэжэ байна. Аха. Уран зохёолшо Цыдып Цырендоржиев ямар нютагта түрэһэн бэ? Цыдып Цырендоржиев, Хэжэнгэ нютаг. Үлзытын. Үлзытэ, тон зүб. Аха. Хазаар, улам, ногто юун болоноб? Мориной зэмсэг. Мориной тоног зэмсэг, тон зүб, аха. Нагаса эсэгэ хэнэй эсэгэб? Тээ, эхэнэр талын. Эжын, эжын талын. Эжын. Нагасанараа. Дэгэл захатай, хүн ахатай. Нойр дундаа хүнэй абяа гарахада юун гээд хэлэдэг бэ? Хурхирха. Зүүдэн. Үгы. Нойрмоглохо. Нойр дундаа хүнэй абяа гаргахада юун гээд хэлэхэб? Нэгэ үйлэ үгөөр хэлыт даа. Хайшан гэнэб? Нойрмоглохо. Хурхирха. Аха. Абяа гаргахада хурхирха. Хурхирхадаа, унтахадаа та хурхиржа унтанат. А энэмнай нойр дундаа хүнэй абяа гаргахые гэнэб. Тиижэ абяа гаргажа үзэнөө, ойлгоош гэнэ. Һанана гэбэ. Саашань. Нойрмоглохо гэжэ бодоод ябадаг. Хубсаһанай хахархайе бүтүүлжэ оёхо гэхэдээ, нэгэ үгөөр. Хадхаха. Юу гэнэ? Хубсаһанай? Аха, хубсаһанай хахархайе бүтүүлжэ оёхо гэхэдээ, нэгэ үгөөр. Халааһа табиха. Тиихэ даа, халааһа табиха. Халааһа. Анхандаал бүгэдөөрөө халааһатай үмдэнүүдые үмдэжэл ябаабди, тиимэ гү? Аха. Зэ, бэрхэнүүд даа. Ехэ хүнгэхэншье һаа, баһа нэгэ бодолгото болохоор һонин асуудалнууд байгаа ёһотой. Аха. Зэ, мүнөө иигээд хоёрдохи шатамнай энээгээр дүүрэбэ, мүнөө саашань гурбадахи шатадаа ороёбди. Шадахадаа шанарынь мэдэхэ, шагнахадаа удхыень ойлгохо. Энэ хадаа энэ буряад арадай үни сагһаа хэжэ байһан али нэгэ ажалай дүршэлтэй танилсуулангаа зар реклама болгон соносхохо ёһотойт манда. Нэгэ мүнөөмнай энэ хүдөө нютагуудаар абаад хараад үзэхэдэ, ехэ олон ТОС-ууд бии болонхой. Эдэ ехэ хүдэлгөөнэй аша туһаар хэды шэнээн энэ хүдөөгэй шарай сэбэр һайхан болоно гээшэб, тиимэ гү? Хүүгэдэй наадаха талмайһаа барихаһаа эхилээд лэ, ядууд ямар зоной хорой бодхоохо, һэргээхэ юм гү, бүхы тиимэ нэгэ хамтын ажал хэхэдээ энэ хүдэлгөөмнай ехэ һайханаар, эбтэйгээр хэжэ байдаг гэжэ энэ Буряад уластамнай мэдээжэ болонхой. Тиигээд нэгэ нютаг бүхэндэ хадаа нэгэ нэрэтэй солотой хүнүүд байха юм гү, аймаг дотороо нютагаа суурхуулжа ябаха, ямар нэгэ малтай хабаатай ажал эрхилжэ байха, дархан юм гү, нэгэ юумэ буйлажа, уран гараар хэжэ байха нэгэ тиимэ нютагтатнай зоной байгаа һаа, тэрэ хүнээ таанад дурдажа, хөөрэжэ, зондо мэдүүлжэ, танилсуулжа, энэ хүнһөө тэрэ юумыень абахаар байна гэхэ тиимэ нэгэ бодол түрүүлхээр нэгэ зар реклама манда хэлэжэ үгыт даа. Зэ, Хэжэнгын бүлгэмһөө эхилхэмнай гү? За, үнэхөөрөөшье, та мүнөө һая зүб хэлэнэт, нютаг бүхэндэ олон-олон ТОС-ууд байха, тиимэһээ тэрэ хүүгэдэй наададаг газарнууд, Улаан-Үдэ хотоһоо нютаг руугаа орожо байхада, тэрэ хүүгэдэй наададаг газар хараад, хүүгэд хуу суглараад, газаагуур гүйлдэжэ, хүхижэ байхадань ехэ зохид гоё байдаг. Тиигээд нютаг бүхэндэ, ямаршье нютагта суута нэрэтэй уран зураашан, дархашуул хуу байха. Тиимэһээ аха заханаршье байха. Тиихэдэнь мандууд мүнөө үеын нютагаа, нютаг соогоо, суутай нютаг соогоо мэдээжэ, зондо хэрэгтэй юумэ хэжэ байһан нэгэ хөөрэжэ үгэхэмнай. Урдын сагта табан хушуун малаймнай тоодо ородог хун сагаан хониной нооһоор ямар ехэ хэрэгтэй, малгай, бүхы дэгэл, хубсаһа ямаршье дулаан гээшэ мэдэнэб. Тиимэһээ мүнөө үедэ тэрэмнай хуу мартагдаа нэгэ байгаа, ямаршье нютагта. Тиимэһээ мүнөө манай Могсохон нютагта Екатерина Сэнгуевна гэжэ абгай нооһо элдэжэ, нооһо ээрэжэ, мүнөөнэйхэн хүндэхэн сагта энэ дайнда ябаһан хүбүүдтээ хуу өөрын гараараа нооһо юумэ элдэжэ, тиимэ гоё юудэн малгайһаа эхилээд лэ, дулаан нооһон носкиһоо эхилээд лэ, шадахаар гараа хуу хэжэ, тиимэ туһа хүргэжэ байна. Тусхай операци гэнэбди, тэрээндэ хуу бултанда туһа хүргэжэ. Тиигээд мүнөө энэ мандууд залуу хүбүүд басагад тиимэ юумэ хэжэ байхадань ехэ гоё, ямар урматай, ямаршье өрөөтэй гээшэб гэжэ һанагдана. Тиигээд энэ хэрэгнай минии тиимэ бэлэн хэрэг бэшэ, баһа нэгэ танил абгай намда хөөрөө һэн, нооһо ээрэхэ, нооһо элдэхэ гээшэмнай минии иигээд лэ тэрэ машинкаар гараха бэшэ. Гараараа хэжэ, өөрын дулаан сэдьхэлээр, дулаан гараараа, уян гараараа хэһэн мүнөө тиимэ юумэ хэжэ байна. Екатерина Сэнгуевна гээшэмнай олон жэлдэ һургуулида уран зурааша багшаар хүдэлөө, зурагай багшаар хүдэлөө. Нусандамнай мэдээжэ Улаан-Үдэ хотодо мүрысөөнүүдтэ ородог «Үлзы жаргал» гэжэ ансамбльда, тэрэ жаа хүбүүд басагадуудта тайзан дээрэ түрүүшын гараха, зүрхэ сэдьхэлдэнь зохидхон болгожо, дээшэнь үргэжэ, өөрөө эсхэжэ, хүбүүд басагадта хубсаһа юумэ оёжо, бултандань хуу баһа туһалха. Тиимэһээ мүнөө хадаа манай Могсохон нютагта клуб соо баһа хүдэлжэ байна, тэндэ байһан найр наадан бүхэндэ баһал хуу арга шадалаараа туһалжа, мүнөө Могсохон нютагта ажаһууна. Тиигээд лэ мэдээжэ Цырен-Намжил Очиров гэжэ уран зурааша байха. Иимэ хэрэгые мүнөө хадаа энэ Очиров гэжэ гудамжаар ажаһууна. Тиимэһээ иимэрхүү юумэнэй хэрэгтэй болоо һаа, хэзээшье хонходожо, мүнөөмнай 21-дэхи үе, хонходожо, нюур нюураашье харалсажа, хөөрэлдэжэ, дуратайхан юумэ захижа, тиимэ юумэнэй хэрэгтэй болоо һаа, хонходожо һурахада болохо. Тиимэһээ утаһыень бултанда мэдүүлхэ дуран хүрэжэ байна. 8 902 455 80 37. Дахяад 8 902 455 80 37. Тиимэһээ гансашье иигээд хэлэхэ болоо һаа, нютаг бүхэндэ мүнөө хэлэбэл, тэрэ хуу бэе бэедээ туһалжа. Нютагтаймнай абгайнар, эжынэр баһа энээндэнь хуу оролсожо, хуу энээхэн тусхай операци гэхэдэ бултанда эжы абанарнай, аха дүүнэрнай шадахаар гараал, бүхы гүнзэгы зүрхөөрөө туһа хүргэхэл гэжэ нютаг бүхэн бодоно ёһотой гэжэ би һананаб. Тиимэһээ иимэ ехэ ажал хэжэ байна. Табан хушуу малайнгаа хүн сагаан нооһые миин лэ тэрэ талаар дүүрэн хаядаг газар руу хаянгүй гээд зондо хэрэгтэй туһа. Дулаахан ямаршье хабарай һалхинда хонинойнгоо нооһоор оёһон хубсаһа үмдөөд ябаа һаа, хэзээшье үлеэлгэхэгүй, үбшэ хабшанда дарагдахагүйбди гэжэ һананаб. Хониноймнай арһан хуу сэхынь хэлээ дулаан, үбшэ хабшамнай һоржо гаргаха. Тиимэһээ иимэ ехэ ажал Могсохон нютагтамнай ябуулагдажа байна. Екатерина Сынгуевна гансаараа энэ элдэдэг бэшэ юм ааб даа. Тиигээд хуу нютагай хамаг лэ эжынэр хуу хамһалсажа, абгайнарнай хуу хамһалсажа, олон уран гартай эжынэрнай хамһалсадаг. Тиигээд лэ дороһоо дулааханаар хуу ябыт даа, Могсохониинь ерэгты, худалдажа абагты, утаһан хонходогты. Ямаршье үдэр һүнишьегүй хонходооднай абаад лэ танда эльгээхэ аргатай. За, баярлаа. За, һайн даа. Ехэ зүб хүбүүд тэмдэглэжэ хэлэбэт даа. Хэр угһаал буряад арад зоной табан хушуу малаа үдхэжэ байһан иимэ нооһоёо буйлуулжа, юумэ болгожо байхада, тиимэ гү, хэдышье нээрээ янгинама хүйтэн үбэлшье байг, хагсуу хабаршье байг, һалхитай, нээрээшье тон зүб хэлэжэ үгэбэт даа. Дулаахан лэ иимэ нооһоор оёһон хубсаһанһаа үлүү юун байхаб даа. Зай, саашаа ехэ гоё манда реклама хэлэжэ үгэбэт. Радио шагнагшадта хэрбээ тиимэ нооһон хэрэгтэй болоо һаань даа, түргэн дары энэ утаһаарнь хонходогты. Зай, саашаа ябаябди. Хамнигадай бүлгэм. Зар реклама гэһэн энэ шатада һэеы гэрэй үйлэдбэри тухай хөөрэхэ дуратай, дуран хүрэжэ байна. За, энэ һэеы гэрэй үйлэдбэри Улаан-Үдэдэ байдаг, байгуулагдаһан байдаг. Энэ һэеы гэр хэжэ, тархалжа байдаг. За, тэрэ үйлэдбэриие би өөрөө хүтэлжэ байнаб гэхэ юм гү, иимэ ажал хэжэ байдагби. Тиигээд энэ һэеы гэр тухай би нэгэ манай радио шагнагшадта хөөрэхэ дуран хүрэжэл байна. Мүнөө һүүлэй үедэ энэ Буряадтамнай энэ һэеы гэрэй, энэ юрта гээд яһала модно болоо гэхэ юм гү даа, юунһээ болооб гэхэдэ гү, энэ аялал жуулшал хүгжэхэ, аялал жуулшал хүдэлжэ, хүгжэлтэ абажа эхилээд, энэ гүрэнһөө тэрэ, энэ буряадаймнай үзэсхэлэн байгаали байдал, энэ буряадай нүүдэл байдал, нүүдэлшэдэй байдал, мал ажахы үзүүлхэ гэһэн иимэ удхатайгаар энэ туризм гээшые яһала хүгжөөхэ гэһэн нэгэ ажал гүрэнэй талаһаа ябуулагдажа байна. Тиимэһээ энэ мүнөө һүүлэй энэ хэдэн жэл соо энэ һэеы гэр гээд энэ буряадууд ехэ һонирходог болоод байна. Тиигээд энэ манда элдэбын хүнүүд эндэ хандадаг. Тиигээд энэ һэеы гэр юун бэ гэжэ. Тиигээд энэ манай үйлэдбэридэ энэ һэеы гэр буряад заншалаар, зан заншалаар гэхэ юм гү, буряадай ёһоор хэжэ байдагбди. Тэрэ буряадай һэеы гэр юугээрээ Монголһоо юм гү, али казах, киргизүүдһээ юугээрээ илгаатай бэ гэһэн нэгэ асуудал гараад ерэдэг. Тиигээд тэрэниие тайлбарилхада, нэгэдэхеэр тэрэ тоононь буряад тооно гэжэ баһа аминдаа байдаг. Жэшээнь, Монголдо хадаа хүрдэтэй тооно, али һарбаалжан тоонотой хадаа, манайхи буряад тооно гээд тусдаа өөрын хэлбэритэй байдаг тоонотой. Тиигээд энэ үүдыень хараа хадаа, үүдэ хоёр тээгээ хасабшатай, үүдэн ехэнхидээ байдаг буряад гэрэйхи. Тиигээд буряад гэр монголойхиһоо болоходоо заахан нэгэ үндэршэг, оно шобхогош бэшэл даа, үндэршэгөөр баридаг иимэ уламжалалтай. Тиигээд буряад гэр болоходоо тулааһагүйгөөр бариад байдаг ехэнхинь. Монголдо хадаа бахана гээд, бахантайгаар, бахан тулажа тооноёо бодхоодог. Гэхэдээ буряадай гэр хаа тулааһагүй, ехэнхидээл байдаг. Иимэ нэгэ юрэнхы дээрэ иимэрхүү илгаатай буряад гэр. Тиимэһээ бидэнэр энэ буряад байгаа хадаа буряадай ёһо соо һэеы гэрэй үйлэдбэри байгуулаад, энэ захяал хэхэдэнь тэрэ захилгаарнь бидэ хэжэ байна гээшэбди. Тиигээд хэрбээ һэеы гэр һонирхоһон хүн байгаа һаа, манда ерэжэ зүблэгөө абахажа болохо, манда ерэжэ, ямар гэрнүүд баригдаатай байнаб гэжэ үзэжэ болоно. Тиигээд тэрэнһээ гадуур мүнөө һэеы гэрэйтнай дээрэхи хушалтан гэхэ юм гү, чехол гэхэ юм гү, энэ гадуур бүреэһэниинь баһа тээ 3-4 жэл болгон лэ хуушараад, үмхирөөд, тиигээд ууряад, тиигээд хахарха, ударха байдаг. Тиимэһээ тэрэ һэеы гэрэйнь газаахи бүреэһыень оёжо, жэшээнь, үгы һаа һэеыень оёжо, иимэ баһа үйлэдбэритэй, оёдолой цехтэй баһа болоһон байна гээшэбди. Тиигээд энэ һэеыгээ хаанаһаа абанабта гээд хүн һурадаг. Һэеымнай ехэнхинь хэмэл эсэгы хэрэглэжэ байнабди. Юундэб гэхэдэ, олонхи хүн энэ хэмэл, энэ искусственный войлок һаа манда тааруу байна гэдэг. Тиигэжэ байтарнай мүнөө Ивалгын дасанай дэргэдэ һэеы дарадаг цех байгуулагдаад байна. Ивалгын дасанай цехтэй бидэ хамтаржа, дараһан һэеыень баһа абадаг, өөһэдынгөө захижа, иимэ захидаг болоод, абадаг болоод байна гээшэбди. Тиигээд энэ Ивалгын дасанай һэеы ямар шанартай бэ гэхэдэ, үнэхөөр һайхан шанартай. Буряад малай, буряад хониной нооһон гээшэ иимэ гоё һэеы болохо гэжэ би өөрөө мэдэхэшьегүй байгааб. Тиигэжэ тэндэ ошожо ехэ, ехэ һонирхожо, ехэ гоёшооһон байнаб. Тиигэжэ энэ буряад хониной һэеыгээр, хониной нооһоор дараһан һэеы гээшэ амаргүй ехэ гоё, һайн шанартай. За, юугээрээ һайн шанартайб гэхэдэ гү, гэр иигээд бүреэд байхада, гэртэ ороод ерэхэдэ аягүй дулаахан. Тиигээд энергиниинь ондоо. Тиигээд лэ иигээд лэ гэртэ ороходол амиды иигээд лэ, амиды иигээд тэрэ дулаахан иимэ уян гэхэ юм гү, уян иимэ байдаг байна. Би ойлгодогшьегүй байгаа, түүлээ ехэнхинь искусственный войлогоор лэ бүреэд лэ ороходошни лэ гоёл хадаа гоё сагаан байха. Тиигээд нэгэ амигүй байдаг байна. А манай натуральный иимэ нооһоор дараһан һэеы гээшэмнай ямар ондоо гээшэб гэжэ, благородный гээд лэ. Иимэ дулаан, хүбхэгэлзөө, тиигээд үнэрынь шаа иигээд гоё үнэртэй иимэ байдаг байна. Тиимэһээ манай хэрбээ һонирхоһон хүнүүд энэ Ивалгын дасанай һэеыгээр гэрээ бүреэ хадаа, дулааханшье, гэртэ ороходоо ульгам иимэ гоё байнал даа гэжэ. Тиигээд хэрбээ зар реклама, манай телефон, манай утаһан гэхэдэ 8 924 659 40 44. Иимэ утаһаар холбогдоорогты, бүреэһээ захижа болоно, һэеы захижа болоно, гэрэй модыень заһажа болоно. Зарим олон хүн һэеы гэрэй хуушарһан, унаһан, бариһан гэрнүүд байдаг. Монголһоо ерэһэн гү, али эндээ байһан хуушан гэрнүүд, унашаһан гү, харууһагүйгөөр байһан гэрнүүд, муудаһан, бариһан, али юумэниинь эбдэрһэн байдаг. Тэрэниие бидэндэ баһа асаржа үгэдэг. Тиигээд бидэ тэрэ хуушан һэеы гэрэе хүл дээрэнь бодхоожо гэхэ юм гү, тэрэниие хуу шэнэлээд, бүхы юумэ хүсөөгөөд, эзэндэнь үгэдэг иимэ баһа үйлэшэлгэ хэнэбди. Тиигээд хэрбээ хуушан гэртэй байгаа, тэрэ гэрээ һэргээдэг һаа гү, тэрэ гэрээ бодхоогоод, нэгэ зүбөөр болгодог һаа гэжэ һанаа хадаа, манда хандаарагты гэжэ иимэ уряалнабди. Хэр олон хандалга байдаг юм? Олон, олон. Мүнөө һүүлэй 2-3 жэлэй соо ехэ олон Буряадай талаһаа олон хүн һурадаг болоо. Ехэнхинь, но, Байгал, Түнхэн иимэ аялал, тэрэ үзэсхэлэн гоё газарнуудаар лэ. Тиихэдээ энэмнай аяншалагшадтал харуулха абана гү, али өөрөө һуухам гэжэ тиижэ сэдьхэжэ абаһан буряадууд байха гү? Тиимэ хүнүүд байха, байха. Жэлдээ нэгэ хэды хүн гэртэй, тэрэ мүнгэтэй болоһон хүнүүд тиигэжэ абадаг. Тиигээд тэрэ юугээрээ һонин бэ гэхэдэ, тэрэ гэрээ гэртээ барихадаа айлшадые угтажа абаха гэр болгодог. Тиигээд тэрээн соогоо тэрэ бүхы тэрэ буряадай эд хэрэгсэл гээшые бултыень хуу хүсөөжэ, тэрэ ортойнь, һандали шэрээтэйгээрынь, юутэйгээр, гунгарбаа, тиигээд лэ абдар ханзанууд, тиигээд лэ мориной зэмсэг, эмээл, тохом гээд лэ. Тэрэ бүхы буряадай хэрэглэжэ абажа байһан юумые тиигэжэ суглуулдаг иимэ һонирходог хүнүүд байна. Гэхэдээ ехэнхинь баруун тээ ородууд абадаг һэеы гэр. Ородууд юугээрээ абадаг юм бэ гээд гайхадаг би өөрөө, хэдэн дахи баруун тээшэнь энэ Центральная Россия гээд газарнууд байна ха юм. Тиишээ ябахадаа олоод баһал яадаг. Манай нэгэ бидэ Чингис хаан гээд нэгэ түүхэеэ, дээрэ үеын түүхэ юумээр һонирхоно ха юм бибди. Ородуудтнай ехэнхинь баһа тиижэ һонирходог байна. Тиигэжэ тэрэ бидэ анхан сагта ородуудай манай дээдэшүүл нүүдэлшэд, аншад байһан гээд хөөрэдэг болоһон. Тиигэжэ тэрэ томо-томо хотонуудай хажуугаар гээд баһа археологическа лагерьнуудые байгуулаад, тэрээн соогоо нүүдэлшэдэй байдал үзүүлхэ, нүүдэлшэдэй соёл, иргэншэл тухай аягүй харуулха дуратай болоһон ха. Тиимэһээ тэрэ манай эндэһээ ехэ һэеы гэрнүүд тэрэ ород газарта гаража баригдадаг юм. Зэ, иигээд лэ буряад арад зон хэзээ нэгэтэл 50-30 болоод хэжэ байгаад лэ бүгэдөөрөө һэеы гэр соогоо һууха саг ерэхэ гээшэ гү. Аха. Монгол ошоходол тиимэ байдаг гээб даа, тиимэ гү? Иигээд лэ харгын хажуу тээ һэеы гэрнүүд тодхогдонхой, табяатай. Аха, ехэ гоёор тэрэ юу, тогооной архи энэржэ байха юм гү, нэгэ хаража байхада үнэхөөрөөшье хуушан юугээ, заншалаа алдаагүй гэжэ хараад лэ мэдээтэй байдаг лэ даа. Сагаан эдеэнэй дээжэ үдэрһөө үдэртэ билтаржа, халижа гаража байха, худал тэрээгээрээ хоолложо, эдеэлжэ байха. Тиимэл манай монгол туургата арад зон гээшэ. Һэеы гэршье ороод хараад үзэхэдэшни, хэды олон үзэжэ, шудалжа, шэнжэлжэ үзөө һаа, хэды олон үгэнүүд байна гээшэб, тиимэ гү? Хэрэглэгдэхээ болиһон бахана, тооно гэхэһээ эхилээд даа, амһартыншье талаар абаад харахада, энэ мүнөө шэрээ дээрэмнай түйсэшье табяатай байна. Тиимэрхүү иигээд үгэнүүдые иигээд дахинаа хаража, шэнжэлжэ байхадал ехэл һонин байдаг. Зэ, иигээд лэ ёһо заншалаа һэргээжэ, бүгэдөөрөө энэ хуушанайнгаа юумэл бодхоожол, үри хүүгэдтээ дамжуулхые оролдожол байял даа гээд, мүнөө нэгэ бага хүгжэмэй забһар хэебди. Үгэнь ба хүгжэмынь Саян ба Эржена Жамбаловуудай, «Үетэн» бүлгэмэй дуулаһан, «Үетэн» бүлгэмэй дуушан Бата Балдановай дуулаһан «Хии морин» гэһэн дуу танай һонорто. Хии дасанай оройгоор хии моринууд хиидэнэ, сагаан бүлэй уртаһан үнэр сахюусан үгэнүүднай. Хүнүүдэй уса бодол, хүнүүдэй һанаа хүсэл, хүгшэд хүнэй найдал, эрмэлзэл, хүүгэдэй эхин дуунууд. Сүмбэр уулын арьялгууд сэдьхэлэй үндэр байһыг, үдэр бүри хэшэгдэл гэржэ, үлзы хотогоор шодогһыг. Хии моримнай хиидэг лэ, хии агаараар, хабар намаар, шуурган саһан доро, адар борон доро, һурга бэшэ дээшээ хараад хиидэг лэ. Дуран зүрхэнэйм хии морин, инаг дуранаймнай дали, дурлаһан хүнүүдэй сээжэ соомнай улам дулим ниидэнэ. Инаг дуранай хии морин, энэ дэлхэй дээрэ нангин, эльгэһэн зүрхэн доро эрин дэрин ниидэнэ. Хии моримнай хиидэг лэ, хии бэшэ хараад хийдэг лэ. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Зай, хүндэтэ манай радио шагнагшад, «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн дамжуулгамнай үргэлжэлһөөр. Энэ дамжуулгадамнай хадаа Хэжэнгын аймаг хамнигадай бүлгэмтэй сагаалганай уулзалга үнгэргэжэ байна гээшэ. Мүнөө саашань дүрбэдэхи шатаяа эхилэебди. Эритэ зэмсэгэй үзүүр хурса, эрэ хүнэй зориг хурса гээд лэ танаа нэгэ бага шалгангаа, хэр бэрхэ 12 жэлнүүдээ мэдэдэг гээшэбта гээд нэгэ хэды асуудал табиха дуран хүрэжэ байна. Хэжэнгынгээ бүлгэмдэ табиябди. Мүнөөдэрнай ерэсэг 8 долгин дээрэ Хэжэнгэ, Бэшүүр нютагуудай үдэр зэдэлжэ байна. Тиимэһээ энэ манай Ая гангын орон гэжэ алдаршаһан Шэбэртэ нютаг тоонтотой элитэ ирагуу найрагша Дондог Улзытуев 1956 ондо бишыхан жэлдэ Горькиин нэрэмжэтэ литературна институдта 5 жэлдэ һураад дүүргээ. Хэды он, ямар жэл байгааб? Дүүргэхэдэнь гү? Туулай жэл. 51-дэ минии... 1956 ондо бишыхан жэлдэ Горькиин нэрэмжэтэ литературна институдта 5 жэл һураад дүүргээ. Тиихэдэнь хэды он? Аха. 1961. Аха, үхэр жэл. Эдигнай үхэр жэл байна. Эдигнай үхэр жэл, аха. Аха. Тиигээд тоолыт даа. Тии, үхэр жэл. Аха. Гурбадахи 12-ые. Аха. Хороходо 61 он болоно. Тиимэ, тон зүб. Зай, эндэмнай. Аха. Тоо бодолго ехэ шанга байна. Эдуардымнай. Аха. Бата Алексейн һанажа ядажа байтар, өөрынгөө наһанһаа хороһоор хороод лэ, 61 он хүрэтэр ерэбэ. Тон зүб хэлээт. Зай, саашаа хамнигадай бүлгэм. Дамба үбгэн туулай жэлтэй. Ханда хүгшэн бишыхан жэлдэ түрэһэн. Хүгшэниинь үбгэнһөө хэды жэлээр дүб? Дамба үбгэн туулай жэлтэй, Ханда хүгшэн бишыхан жэлдэ түрэһэн. Хүгшэниинь үбгэнһөө хэды жэлээр дүб? Хэлэжэ байгаад тоолоод яа. Баһа 5 жэл. Тон зүб. Тон зүб. Зай, таанаднай 12 жэлээ ехэл һайн мэдэдэг зон юм байна даа. Зай, ехэ бэрхэнүүд. Манай бүһэтэйшүүл ехэ һонор сэсэн ухаатайгаа харуулжа шадабат. Зай, саашаа ябаябди. Табадахи шатада ороёбди. Олоной хэлсэһэн газаагуур ошохогүй, онолон харбаһан хазагай ошохогүй. Сагаалхын баяр бүгэдэнэй һайндэр. Сагаалхын баярай үдэрэй болоходол буряад арад зон гээшэ бүхы ёһо заншалаа сахяашьегүй байгаа һэргээжэ эхилхэ даа, хии морёо хиидхүүлхэ, мэнгэ һамруулха гэхэ юм гү, хэдэн олон лэ һуудалаа заһуулха даа, улсын мяха эбдэхэ гэхээ эхилээд лэ хэдэн олон тиимэ заншалнууд байдаг, тиимэ гү, сэржэм үргэхэһөө эхилээд. Тиигээд нэгэ иимэ Сагаалхын баярай үдэрнүүдэй боложо байгаа хадаа хүн болгон нэгэ мэдэхэ, һайнаар мэдэхэ нэгэ заншалаа манай радио шагнагшадта хөөрэжэ үгыт даа. Радио соносогшодто, вот, Сагаалганай үе сагта хадаг табидагбди, хадаг баряад, наһатайшуулда, аба эжынэртээ ерэдэгбди, хадаг тухай хөөрэхэ юмни. Золгохо ёһо. Золгохо ёһо, аха. Хадаг гэһэн үгэмнай түбэд үндэһэтэй, тэнгэри гэһэн удхатай юм. Буряад-монгол зоной бэлэгэй дээдын бэлэг болодог. Хүндэлэл ёһололой эгээл дээдын тэмдэг гэжэ хадагаа нэрлэдэгбди. Эгээл ехээр хүндэлһэн хүндөө хадагуудые баридаг гээшэбди. Хадагые яажа бүтээдэг бэ гэбэл, торгон мяндааһан утаһаар нэхэжэ хэдэг байһан юм. Хадаг бүхэн өөрын нэрэтэй, хээтэй, үнгэтэй байдаг байгаа. Байдаг байгаа гэжэ байдаг. Эгээл багань хадаа хэблэг хадаг гэдэг. Тэрэмнай 60 сантиметрһээ эхилээд лэ 1 метр хүрэтэр утатай. Юрын хадаг 1 метрһээ 1 метр хахад хүрэтэр утатай. Аюуша хадаг 2-һоо эхилээд 4 метр хүрэтэр ута юм. Үнгын талаар иимэ илгараатай байдаг: хүхэ, сагаан, шара, ногоон, улаан. Юрэнхыдөө һолонгын долоон үнгые холисолдуулан хэһэн байжа магад. Хүхэ үнгэтэй хадаг хадаа илангаяа дэлгэрэнги, Сагаалганай үедэ, хүүгэдэй айл болгоходоо, бусад ниитын найр нааданай үедэ хүхэ хадагаар аба эжыгээ, түрэл гаралаа, хүндэтэй танилнуудаа, нүхэдөө золгодог ушартай. Хүндэтэй номын багшадаа сагаан хадаг баридаг байһан юм. Хадаг бариха ёһо хадаа хадагаа дундуурнь утаашань нугалхада, ама гараһан талыень нюур тала гэдэг. Хоёр альган дээрээ тааруулан табижа, бариха хүн руугаа нюурта талыень харуулжа, эрхы хургаараа дээрэһээнь даража баряад лэ, үреэлэй үгэ хэлэжэ, золгодог байһан. Аманиинь юун гэһэн удхатай гэбэл, амандаа хэшэгтэй, олоһон олзотнай олзо боложо, дүүрэн жаргалтай ябахые хүсэнэб тандаа гэһэн тэмдэг юм. Хадагые тиихэдэ баһа мүнгэтэйгөөр, аяга һүтэйгөөр, бусад бэлэгтэй хамта барижа золгодог. Мүнгэн гээшэмнай баһал зүб, буруу талатай байдаг. Зүб талань хадаа дотор талань болоно. Шүбгэ мэтэ хурса оройтой, ордонтой талань бэшэ, харин нүгөөдэ талань болоно. Мүнгэнэй дотор талые дээшэнь тааруулаад, толгой талыень баруун гарайнгаа эрхы хургаар дараад, хадагтайгаар золгодог гээшэ. Хадаг барихадаа хүнэй гар дээрэ, гарай шэлбэ дээрэ тохожо табижа болохогүй. Гарайнь альган дээрэ зүб мүрөөр бариулха ёһотой. Мүн лэ хүзүүн дээрэнь табижа болохогүй. Мүнөө залуушуул хадаа хадагаа буруушье баридаг болонхой, заримтай харахада, ама талыень гээшэ мэдэхэгүй, ама талаарнь харуулжа, тэрээхэниинь мүнөө үеын аха захатан заажа үгэхэ ёһотой лэ даа. Тиигээд, абаһаар лэ хүзүүндээ зүүжэ. Абаһаар мүнөө харахада хуу хадаг барихадань хүзүүндээ зүүдэг болонхой, тэрэнь лэ ехэ харюултай гэдэг, тиигээд ламанар хадаа баһа тиижэ хэлэгшэ һэн. Тиигээд хадаг бариһан хүн хадаа хадагынь абаад лэ, тэрэ хадагынь бариһан, үреэл хэлэхэ һанаа, хадагынь эрьюулээд, хадагаа гар дээрээ эрьюулээд, өөртэнь аман талынь харуулаад лэ баһа харюу үгэ хэлэдэг байһан. Тиигээд шоо юун шоо. Хадаг хадаа анхан, мүнөө баһал мартагдажа байна. Малгай үмдөөд, хадаг абаһан хүниинь, хадаг бэлэглэжэ байһан хүниинь малгайгаа үмдөөд лэ бэе бэедээ хадагаа бариулха, бэлэглэхэ ёһотой. Тэрээхэн баһа мүнөө үе сагта мартагдажа байна. Тэрээхэн лэ ёһо гурим лэ даа мүнөө саг. Аха, дээрэнь нэмэхэ байна гүт, Доржо? Үреэлынь тогтоохо гү, Доржо? Юун дээрэнь, хадаг барихадаа, вот, альган дээрэнь үгэжэ болохогүй гээд. Вот, хадагаа барина гэбши даа. Например, аха захандаа барихадаа альган дээрэнь. Микрофондоо дүтэ. Альган дээрэ барингүйгөөр, юун дээрэнь, юун гээд хэлэхэб даа, гарайһаань дээрэнь бариха ёһотой. Вот, тиимэ юутэй, удхатай тоже. Мүнөө ши эжы зүб хэлэбэш, нээрээ, мүнөө залуушуул хуу нээрээ мэдэнэгүй. Хайшан гээд зүб үхэ бариха, хайшан гээд тэрэ зарим мүнөө хүзүүндээ хүзүүхинэ, мүнөө анхан сагта хуу буряад дэгэлээр ябаһан хуу, анхандаа гээд эжы юун хуу гээд юугээ абаад эбхээд баруун гартаа. Энэ юу руугаа хэнэ ха юм даа. Энгэр руугаа. Энгэр руугаа гээд хэдэг юм энэ хадагаа. Но мүнөөднай хуу хамаагүй. Гэртээ табан үнгын хадаг лэ хадагалаад лэ, мүн лэ эндэ тэндэ бэшэ, дээгүүр табижа, бурхан дээгүүрээ табяад лэ хадагалаа һаа, тайбан жаргал, олзо, омог ородог гэжэ тэмдэглэлтэй. Тиимэ. Бата шоо, юун гэжэ нэмэхэ? Мүнөө жэл хадаг абаагш. Мүнөө жэл хадаг абаагш гэхэдэ, би мүнөө жэл жэлээ оруулһан тоолой түргэн гүйдэлтэй жэлээ оруулааб, тиигээд баһал зохид байгаа, түрүүшээр золгожо. Жэл шорбо хадагаар золгуулхада ехэ хүндэтэй, гоё байна. Нээрээшье мүнөө ямаршье найр нааданда хадагаа барина гээбди даа. Тиигээд нэгэ найр нааданда нэгэ лама байгаад хэлээ: «Юундэ хүзүүндээ зүүнэбта?» Энэтнай ородоор хэлэбэл, тэрэ хүзүүгээ дулаалжа байха шарф бэшэ ха юм. Хадаг гээшэ хүзүүндээ, дээгүүр бурханда иигэжэ ябаа, дээгүүр золгодог юумэ хадаг хүзүүндээ бү зүүгты гэжэ тиимэ юумэ хэлээ. Нээрээшье ганса залуушуул тэрэниие мартаа бэшэ. Минии һанахада, баһал олон зон мэдэхэгүй байха. Үндэр наһатайшье һаа, дунда зэргүүр баһа хүн бүхэн ёһо мэдэхэ гээшэмнай баһа багатай, тиимэһээ мэдэхэниинь мэдэхэгүйдөө хэлэжэ, иигэжэл ёһоо мартангүйл уһанда хаянгүй бэе бэедээл энэ хадаг иимэ гэжэ, залуу хүбүүн наһатайда хэлэбэл, тэрэ юумэ, тиимэ юумэндэ гомдонгүй, нээрээ мэдэхэл хүн һаа, хүндэтэйхэнөөр ёһыень даажа баһалаал, ёһо заншалнай хэзээдэшье мартагдахагүйл гэжэ һананаб. Хадаг гээшэмнай нээрээшье сэнтэй, дээгүүр бурханда мүргэжэ табидаг юм, тиимэһээ энэ ёһоёо мэдэхэ тээшэнь, зүб тээшэнь бэе бэедээ дамжуулая гэжэ хэлэхэ байнаб даа. Ёһо гуримаа сахижал ябаха, тиимэ гү? Зарим зондо ойлгуулжа хэлэхэдэ, тэрэ заабариень тогтоожо абажа шадаха хэрэгтэй. Зариманшье ёһо мэдэхэгүй хүндэ ёро халдахагүй гээд урдаашье оруулдаггүй гээб даа. Тиихэгүйн түлөө тэрэ заабари даажа шадаха, ойлгожо, хэлэжэшье байһан хүниинь ойлгуулжа шадаха ёһотой болоно. Анхан урда сагта хадаг хадаа үсөөн байһан. Тиимэһээ хадаг лэ иигээд лэ эрьелдээд лэ, мүнгэ алтанһаа үлүүгээр лэ тиигээд һанадаг байгаа. Тиигээ. Хадагаа бэе бэедээ дамжуулжа хуу баридаг байгаа ха юм бэ. Мүнөөшни хадаг хаа хаанагүйнай манда байха даа. Тиихэдээ тэрэ сэгнэгдэдэг үеыень баһа мартахагүй ёһотойбди, тиимэ гү? Зай, саашаа. Зай, бидэ хии мори хиидэ хүлгэхэ тухай нэгэ хөөрөөд үгэхэмнай. Зай, Сагаалгамнай эхилхэдээ нүгжүүбээр эхилнэ. Үглөөдэрынь бүтүү үдэр болоно. Бүтүү үдэрэй һүүлээр һама сахюусан тэрэ һүниндөө һуугаад, тэрэ уншалгада байнабди. Тиигээд Сагаалганаймнай түрүүшын үдэр эхилнэ. Тиигээд түрүүшын үдэрэй, Сагаалганай түрүүшын үдэрэй һүүлээр үглөөдэрынь хии мори хиидэ хүлгэ эхилнэ. А тэндэ хии мори хиидэ хүлгэдөө Сагаалганай һүүлээр үглөөдэрынь гэжэ хэлэхэдээ ямаршье зүг руу хамаагүй. Тиигээд хии мори хиидэ хүлгэдөө тэрэ он жэл, ямар жэлтэйб, тэрэ үнгэ үнгөөрөө хуу илгаруулдаг. Ногоон, сагаан, хүхэ, улаан гээд, юугээрээ. Тиигээд саашань Бадмажаб ябуулаа. За, Баяр ахатан хэлэжэ байна, энэ хии мори хиидэ хүлгэхэ гэжэ. Хоёрдохи, гурбадахи үдэр, шэнын хоёрдохи, гурбадахи үдэрнүүдтэ бидэ хии мори хиидэ хүлгэнэ гэжэ. Тиигээд энэ шэнын 2-то Хамба лама Дамба Аюшеев өөрынгөө юун дээрэ, юун соо, Telegram канал соо иигэжэ бэшэһэн байна. Тэрэниие би ехэ һонирхожо уншааб. За, Хамба лама бэшэхэдээ: «Мүнөөдэр хоёрой үдэр», — гэжэ. «Энэ үдэр бидэ хии мори хиидэ хүлгэхэ үдэр», — гэжэ. Энэ хии моринь ямар удхатай гээшые хэлэхэдээ, иигэжэ тайлбарилна. Энэ хии мориной бидэ удха шанарынь бидэ баһа хүсэд зарим ойлгоногүйбди. Бишье ойлгоногүйб. Тиигээд тэрэ энээн соогоо нэгэ талынь бэшэхэдээ иигэжэ бэшэнэ. Бурханай сударта хии морин тухай бэшэгдэхэдээ, иимэ нангин, ямар нангин удхатай байнаб гэхэдээ, тэрэ хүнэй мэдэрэл, хүнэй һүнэһэн хии морин дээрэ һуужа байдаг юм гэжэ бэшэнэ. Бурханай ном соо тиигэжэ бэшэгдэнэ. Хүнэй мэдэрэл гээшые, тэрэ мэдэрэлые тэрэ хараха, үнэртэхэ, амта үзэхэ, шагнаха иимэ мэдэрэлнүүд хүнэй, хүн бүхэнэй мэдэрэл энэ хии морин дээрэ һуужа байдаг гэжэ Бурханай ном соо иигэжэ бэшээтэй байна гэнэ. Тиигээд энэ дарсаг, тэрэ тиимэһээ энэ хии мори хиидэ хүлгэхэдөө бидэ өөрһөө дээрэ газарта хиидэ хүлгэнэбди гэжэ. Зарим нютагуудта тэрэ обоо дээрэ, обоодоо ошожо, обоодоо хии мори хиидэ хүлгэдэг. Зарим газарта дасандаа хиидэ хүлгэнэ. Бидэ һаа хотодо байһан зонууд энэ дасандаа ошожол, мори хиидэ хүлгэдэг газарта ошожо хиидэ хүлгэнэ гээшэбди даа. Тиихэдээ тэрэ хүнэй тэрэ мэдэрэл булта хуу һайн байхын түлөө, хуу юумэ мэдэржэ байхын түлөө тэрэ хии мори бидэ хиидэ хүлгэнэбди гэжэ иимэ тайлбариие үгэһэн байна гэжэ би мүнөө уншажа байна гэжэ дуулаһан байна. Дахин мүнөө уншажа байна, дахин. Тиигээд хэлэнэ, хии моринһоо бүхы гүрэн түрын туг далбаанууд хуу гараһан гэжэ. Хии моринһоол боложо тэрэ бүхы гүрэнэй тугууд намилзажа, тугаа намилзуулжа, тугаа мандуулдаг гээшэ гэжэ. Тиигээд тэрэ туг мандуулхадаа бидэ тэрэ арад зон гэжэ, тэрэ арад зоной бүхы мэдэрэл гээшэ, тиимэ мэдэрэл гээшэ хүнэй тэрэ хуу дээшээ байг гэһэн удхатайгаар энэ туг бии болоһон гэжэ хэлэнэ. Тиигэһэмээ тэрэ юундэ, ехэ баяр наадам ёһоондог бидэ, тугаа ямаршье гүрэн гээ һаа гүрэн, улас гээ һаа улас, тугаа мандуулна ха юм бибди. Тиигэжэ тэрэ хии морёо хиидхүүлжэ, хии морёо үргэжэ байһан удхатай гэжэ. Тиигээд тэрэ үшөө бэшэнэ тэрэ, хүнэй, томо хүнэй наһа барахада, хүнэй наһа барахада гү, гүрэн түрын тэрэ хүтэлжэ байһан хүнэй наһан болоходо гү, али гү, ямар нэгэ юумэнэй болоходо, зариматай тэрэ туг буулгадаг ха юм бибди. Тэрэ буулгахадаа тэрэ иимэ удхатай гэжэ хэлэнэ гэжэ бэшэһэн байна гэжэ. Тиигээд энэ хии морин дээшээ гү, али гү һаа доошоо унадаг гэжэ хэлэнэ. Тиимэһээ бидэ бата тэрэнээ хиидхэжэ, дээшээ болгожо байха ёһотойбди. Юундэб гэхэдэ хүнэй мэдэрэл, хүнэй мэдэрэл гээшэ ходо хүдэлжэ байха ёһотой гэһэн удхатайгаар хэлэнэ гээшэ ааб даа. Тиимэ. Манай иимэ Сагаалганай баярай тухай хэлэхэ болоо һаа, бидэ хии мори, дарсаг хиидхүүлхэ тухай тобшохон хэдэ хэлэбэбди. Һайн даа, иигэжэ Сагаалганай баярай үдэрэй гараад байхада, иигэжэ арад олондоо һануулжа, ямар хэды олон иимэ заншалтай гээшэбибди. Заншал бүхэмнай өөрын тэмдэгтэй. Бүгэдөөрөө энэ ёһо гуримые һайнаар ойлгожо, хадуужа абаха, мэдэхэ, зүбөөр хэрэглэжэ шадаха ёһотойбди гэжэ ойлгожо байнабди. Бүгэдөөрөө иимэ эрэшүүл, иимэ бүһэтэйшүүлэй суглараад байхада хэлэхэ дуран хүрэжэ байна. Нээрээшье анхандаа монгол туургата арад зон гээшэ иигээд эрэ хүнэй хии морииень дээгүүр хиидхүүлжэ ябаха гэжэ бэе бэедээ хүсэжэ байдаг. Иимэ эрэ хүн гээшэ уг дамжуулха хүн гээшэ гэжэ багаһаан хойшо хүбүүндээ ойлгуулжа үгэжэ байдаг байгаа, тиимэ гү? Тиихэдээ, жэшээнь, монгол туургата арад зон гээшэ хадаа хүбүүнэйнгээ 3 наһатай болоод, мориндо мордожо шададаг болоходонь хэлэдэг байгаа ха юм даа. Гал гуламта нэрэеэ, газар уһан бэеэ аршалха гэһэн багажа, абыншни энэ хутага. Дабтамал булад эритыем дамжуулан хүбүүндээ үгөөрэй, хуушанай дархан нэрыем хухалангүйгөөр ябаарай гэжэ захижа хэлэжэ үгэдэг байһан. Мүнөө ехэ һайхан энэ заншал тухай хөөрөөхэб гээшэбди. Мүнөө нэгэ бага хүгжэмэй забһар хэебди. Галсан Доржын дуулаһан «Хамниган» гэһэн дуу шагнаябди. Уг сэнхир огто үргымээн, сэлмэг байнамнай гээдые. Үлмэр шолон бүлгөөрөө, сэнгэлтэй байнамнай гээдые. Удаг саяхан амидаралдаа этигэлтэй ябаа хамниган. Үнэниие алдаа харгыдаа юрөөлтэй ябаа хамниган. Бараалан харагдаха уласмэд сэндэрлэн байнамнай гээдые. Баян шэнэлиг амидаралдаа баясалтай байнамнай гээдые. Удаг саяхан амидаралдаа этигэлтэй ябаа хамниган. Үнэниие алдаа харгыдаа юрөөлтэй ябаа хамниган. Дэлгэр дэлгын нютагмэд шохотой байнамнай гээдые. Зүрхэн хайрата малшадмнай, жаргалтай байнамнай гэлье. Ута сайхан амидаралдаа этигэлтэй ябахамнайгаа, хүндэ алта харгыдаа юрөөлтэй ябахамнайгаа. Үргэн хангай оронмнай тэнюун байнамнай гэлье. Үржэлт мал сүргүүдмнай үнгэтэй байнамнай гэлье. Ута сайхан амидаралдаа этигэлтэй ябахамнайгаа, хүндэ алта харгыдаа юрөөлтэй ябахамнайгаа, юрөөлтэй ябахамнайгаа. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Зай, хүндэтэ манай радио шагнагшад, «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн сагаалганаймнай уулзалга үргэлжэлһөөр, тандаа һануулан хэлэебди. Мүнөө хадаа Хэжэнгын аймагай түлөөлэгшэд болон хамнигадай бүлгэм хоёр уулзаад, эндэ ехэ һайханаар ёһо заншал тухай, гуримууд тухайгаа хөөрэлдэжэ, сагаалганай баяр ёһолол тухай хэлсэжэ байна гээшэбди. Мүнөө иигээд табадахи шатаяа дүүргэхэ тээшээ болобобди. Мүнөө тиигээд энэ хоёр бүлгэмүүдтэмнай баһа нэгэ асуудалнууд гараад байна. Тэрэ асуудалаа бэе бэедээ табият даа. Хүндэтэ ахайнар, хэлэжэ үгыт даа. Сагаалганай урда үдэрынь юун гэдэг, ямар үдэр гэдэг бэ? Бүтүү үдэр, аха? Бүтүү үдэр гэнэбди. Манай хори буряад, Хэжэнгын аймаг, ну, хори буряадууд бүтүү үдэртэ мяха эдидэггүйбди. Тиимэ гү? Тиихэдэнь баруун аймагууднай, Сэлэнгын аймаг, Хяагтын аймаг, ну, тэндэхи аймагууднай, Шэнэхээн нютаг бүтүү үдэртэ, наоборот, бүтүү үдэртөө эдеэлдэг, ехээр мяха эдидэг. Юундэ тэрэхэн, юунһээ, илгааниинь юундэ, юугээрээ ондоо? Юундэ тиимэ илгаатайб, хэлэжэ үгыт. За, тархяа хүдэлгэн. Бүтүү үдэрөө мяха гэжэ гү? Мяха эдидэг. Манай нютагта мяха эдихэгүй байна. Мяха эдихэгүй байна. Мяха эдихэгүй бүтүү үдэртэ. Масаглажа, үдэрөө үнжөөхэ. На, ондоо нютагуудта бүтэтэрөө тэрэ, ну, бүтүү гэһэн үдэрөө юунһээ, үгэһөө гараад, бүтүү үдэртөө мяха эдидэг. Бүтүү үдэртөө мяха, буузаа шанажа эдинэ. За, бүтүүнэй үдэр, бүтүүнэй орой гээшэ би ойлгоходоо. Та хэлэнэт, бидэ Хэжэнгэдэ гээ һаа, масаглажа энэ үдэр мяха эдижэ болохогүй. Мяха эдижэ болохогүй, архи юумэ дарса барихагүй гэжэ, ха? Манай тэндэ, би һая нэгэ манай хамниган хүгшэнэй ярижа байхые шагнаад байнаб. Һая иимэ хэлэжэ байһан. Баһа иимэ асуудал гараад байгаа. Тиихэдэнь тэрэ манай хүгшэн иигэжэ хэлэжэ байна. За, мяха шанахадаа бүһэг шананабди. Үбсүү, ха? Бурхандаа табидаг гээд. Тиигэжэ баһа эндэ баһа нэгэ иигэжэ хэлэнэ. Мяха шанагты гэжэ. Тиигээд мяха эдеэлэгты гэжэ хэлэжэ болоно. Гэхэдээ тэрэ мяхаяа, шанаһан мяхаяа, бүһэгөө бурхандаа бү табигты гэжэ нэгэ иимэ хэлэнэ. Бурхандаа бү табигты гэжэ. Бидэ бурхандаа мяха шанаад табина ха юм. Бүһэгөө бурхандаа табиад. А тиихэдэнь нүгөө лама юм гү, али баһа мэдэдэг хүн хэлэнэ баһа. Бурхандаа бүһэгөө бү табигты гэжэ. Бүһэгөө өөһэдөө шанаад, шэрээ дээрээ тэрэ табижа, өөһэдөө ама хүрэжэ эдеэрэгты гэжэ. Тиигэжэ тэрэ, тиигээд нэгэ хоёрдохёор тэрэ эдихэ, эдихэгүй гээшэ, минии һанахада лэ, тэрэ масаглажа үнжэхэ хэрэгтэй юм ааб даа. Тиимэ гү? Эндэ хэдэ тэрэ шэнын нэгэн гарахаа байхадань хүн сэбэр һанаатай, юумэн хуу тэгшэ иимэ байха ёһотой гэжэ, тэрэ масаглахань зүб гэжэ. Энэтнай буддын шажанаар болоно. Буддын шажанаар болоно лэ даа. А тэрэ бүтүү үдэртөө эдихэ мяха, тэрэ ехээр мяха шанашоод лэ, бүтүүгэй орой мяха эдижэ, тэрэ мяха ехээр шанаад, мяха эдихэ гээшэ баһа тиимэ ёһо байна баһа. Манай түрүүн үедэл баһал тиижэл эдижэл байгша юм даа. Тиигээд юундэ тэрэ хоёр тиимэ илгаатай гээшэб? Тиигээд хүн, манайшье тэндэ хүн өөрынхеэрээ лэ ойлгодог зон ха юм бидэ. Тиижэ тон һайн, тон эдихэ эдихэгүй хүн, баһа хүн эдихэгүй хорихо болохогүй, тиимэ гү, баһа. Тиижэ манай эндэшье дураараа болоно шаа гэжэ ойлгоно. Нютагайнгаа лама хүнһөө һурааб. Юундэ тиижэ, зарим аймагууд тиимэ байна, манай аймаг юундэ тиимэ гээшэб гэжэ хэлэхэдэмни, хэлэнэ: анхан совет засагай үедэ тэрэ Сагаалган харюултай байгаа гүб даа. Сагаалган хэжэ болохогүй гэжэ буддын шажанһаа. Сагаалган хэнэгүйбди гэһэн ёһоор лэ бидэ Сагаалганаа угтанагүйбди, бидэ мяха эдижэл байнабди гэһэн ёһотой байгаа. Бидэ Сагаалган угтанагүйбди, бидэ Сагаалганда хабаатай бэшэбди гэншэнүүгээр. Тиигээд лэ мяха эдидэг байгаа. Тиигээд мүнөө болоходо тэрэнь тиихээр олон жэл ябаад лэ тэрэ ёһо заншал шэнги уже мүнөө болошоод байна. А буддын шажан энээниие харюулна. Харюултай. Мяха эдижэ болохогүй, юунэй, бүтүү үдэртэ. Тиимэ. Тиигэжэ лама хэлээ. Хүн һураһаараа л гэһэн лэ. Хүн һураһаараа л. Ёһо баримталһан дээрэ нээрээ. Тиимэ. Масаглаад, бүтүүнэй үдэр, бүтүүнэй үдэшые тиигэжэ масаглуул нээрээ зүб. Да, би тоже нэгэ асуудал танай хамниган ахайнарта тоже нэгэ харюу һураха дуран хүрэнэ. Мүнөө хадаа «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ нэгэ ямар гоё юумэндэ хабаадажа байхадаа ехэ баяртай байнаб. Нүгөө хүбүүдээрээ үнөө уулзааш гэжэ уулзажа байдаггүйбди, ходо маха, ходо. Тиигээд уулзаа, таанараа уулзаа, тиигээд мүнөө Сэрэгма Цыбиковна мандаа дуудажа, ямар гоё. Гоёл байна, тиигээд лэ. Мүнөө тугаарай FM радиодо орожо ерэхэдээ, тээ, Сагаалганда тиигээл хүл орожо, яана гэ, золгохо яаха һанана ха юм даа, хуу дуратай тиимэ ха юм даа, аха. Аха, но бурханда би гү гээд лэ, тээ, байха бурхан гээд, аяар, бузар аяар ошоод лэ бурханда мүргөөд. Аяар тиигээд лэ золгоод. Тээ, золгоод, энэ Баргажанай абгай хэлээ намда. Но, буруу золгоош гэжэ намайе. Тиигээд би тандаа асуудал һураха һананаб, тиигээд юун гэжэ, зүб гэжэ һанагта, би как эрэ хүн, аха. Аха захамнай хуу гараа дээрэһээнь барина ха юм даа золгоходоо. Дүүнэр, тиигээд эхэнэрнүүд дороһоо гээд манда иимэ. Манай Хэжэнгэ, манай нютагтамнай тиигээд золгодогбди. Тиигээд тандаа юун гэжэ, зүб золгоо гү би, али буруу золгоо гү би? Тэрэниие тандаа һураха һанааб. Сагаалжа ороходомнай, абгай наһатай болоно манайһаа. Долгор Васильевна тиижэ хэлээ. Аха, тиихэдэ мандаа эгэшэ болоно. Тиихэдэ манда золгоходоо, манай ёһоор лэ эрэ хүн гээшэ, но, эрэ хүн гээшэмнай дээрэ табиха ёһотой гараа. Дороһоо эхэнэр хүн золгохо. Тиижэ байгаа һаа, эрэ хүнэй дороһоо барина. Тиихэдэнь Доржо ахаймнай тээ эхэнэр хүнэй гараа дээдэ табяа юм. Тиихэдэнь би эхэнэр хүн 56-яа сагаалаа. Наһаа аха, эгэшэб, юундэ ши намһаа дүүд лэ гараа дээрэнь табяабши гэжэ багахан тоосолдоон болон лэ даа, тиигээд тээ. Танай һанамжа ямар байнаб гэжэ. Тандаа һураха һанаа. Тэрэнь алин зүб гээшэб гэжэ баһа. Танай һанамжа. Һанамжа хэр гээшэб? Та хайшан гээд золгохо байгаабта? Танда хайшан гээд золгохоб нээрээ? Тиигээд хэлэ. Эрэ хүниие дүнгөө юм ааб даа. Тэрэл эхэнэр хүн эрэ хүниие дүнгыжэ, дороһоонь гарын баридаг, аха, тиимэ. Танай юм. Тиигээд манай эндэ баһа нэгэ асуудал гараад. Бидэнэр золгоходоо бидэ энэ тохоног хүрэтэрынь иигэжэ байжа гараа эхэнэршье, хоёр эрэшүүлшье гээ, эхэнэр эрэшэ хүн иигээд золгоходоо тохоног хүрэтэрынь иигэжэ гараа оруулжа иигэжэ барина ха юм бибди. Тэрэ саана. Тиихэдэмнай нүгөө Шэнэхээн багша хүн хэлэжэ байгаа юм. Энэ юундэ хүн иигэжэ, таанар иигэжэ гарын отошоод тэрэ тэбэрихэһээ нааша гэжэ, ха? Тэбэрилдэжэ байжа золгоно гэжэ. Иимэ ёһо үгы байгаагүй гэжэ. Юундэ байгаагүй гэхэдэ, яагаад золгохо юм бэ гэхэдэ, иигэжэ хэлэнэ. Мүн иигэжэ гараа яахадаа эрэ хүн альганаараа, альгаараа иигэжэ. Альганаараа иигэжэ. Бидэшье иигэжэ тэбэрихээ нааша тохоногынь барижа, дүнгэнэ ха юм бибди дороһоонь. Эрэ хүнэй али гү аха хүнөө. А тиихэдэнь Шэнэхээн хүгшэн хэлэнэ. Таанар иигэжэ тэрэ саанань ошожо, тэрэ тохоногһоонь бариха хэрэггүй гэжэ, тохоногложо болохогүй гэжэ. Эндэ юм альганай энээхэн зэргээр, тиигээд тэрэ нэгэ халта иигээд, халта лэ иихэдэ жэл дүнгэхэ юм гэжэ. Гарааханаараа иигээд лэ тэрэ заабол альга альгаараашье барилсахагүй. Тэрэ юунэй талаар хадаа, мүнөө сагнай иимэ ха юм бэ. Зарим хүниие гэнтэ золгоёо гээд ошоод, би тэбэрихэ, саана ушар ухаангүй гэжэ хабардахаа баряа һаамни, зарим хүн ойлгохогүй ха юм. Тиимэ гү? Ши юундэ намайе, танил бэшэ хүн байгаад бэлэй гү, аха дүү бэшэ лэ, намайе иигэжэ тэбэрижэ, иигэжэ гараа иигэжэ оруулжа, минии бэе руу тэбэрижэ байнаш гэхэ магадалтай. Тиимэһээ нэгэ би һанахадамни, нээрээшье тэрэ культурнаар халта лэ иигээд лэ гараа альганайнь тэндэхэнь лэ иигээд лэ халта дүнгэхэдэл болоно гэжэ. Тиигээд нэгэдэхеэр, хоёрдохёор тэрэ энэ ковид гараа бэлэй. Ковид гарахадань баһа золгоёо гэлдээд, дүтэлхөө байха, золгохо гэһэн нэгэ баһа маргаан болоходонь, Жэнхээн буряад хүгшэнэй хэлэһэн зүб байгаа. Иигээд хэдээр лэ дүтэлөөд лэ гар гараа ниилүүлдүүлэншьегүйгөөр, бидэ нэгэ нюдаргаараа иигэжэ мэндэшэлдэг нэгэ болоод байха юм бэ ковид. Тэрээн шэнгеэр халта лэ иигээд лэ гараа иигээд лэ дүтэлүүлээд лэ, халта лэ иигээд хэдээд лэ зүрүүлжэ, иигээд хэдээд лэ дүнгөөл һаа болоно гэжэ. Танай һанамжаар тэрэ зүб болоно гү? Тэрэ минии һанахада, тэрэ тохоног хүрэтэр тэбэрилдэхэ, барилдаха, тэрэ ушар ухаангүй хүүһээ гэлдэжэ шэдихэгүй, тэрэ халта лэ иигээд лэ энээхэн альганайнгаа зэргээр лэ дүнгэхэдөө лэ хүндэлжэ байнаб гэһэн удха. Алёша, Шэнэхээн нүхэртэй гү? Тиидэг зандаа гү? Иигэжэл золгохонь дээрэ бэшэ гү? Тиимэ, тиимэ. Бүгэдын хөөрэхэ болоо нээрээ удаан, тиигээд мүнөө тэрэ золгохо тухай хэлэхэдэ нээрээ олон асуудалнууд гарадаг. Юундэ эхэнэр хүн хуу дороһоонь барина, би дээрэһээнь табихаб. Тиигээд манай театрай наһатайшуул баһа хэлэдэг. Яагаад эрэ хүн гэжэ? Эрэ хүн гээшэмнай, эрэ хүн, гэрэй эзэн, ямаршье эрэ хүн хүбүүтэйшье болоо, уг гарбалаа дамжуулха хүбүүтэй болобоб, тиимэ. Эрэ хүниие һүлдын доошонь унагаажа болохогүй, эрэ хүниие хүндэлжэ, эхэнэрнүүд иигээд. Юундэб гэхэдэ, баһал эрэ хүнэй айлдажа орожо ерээ, хайшаа орожо ерэхэдэ дээшээ гаража һуугты гэжэ. Тэрхэн золголго. Минии һанахада, эрэ хүниие хүндэлжэ, эхэнэр хүн дороһоонь барижа баһа. Тэрэ альга альгаараа иихэм, тэрээн тухай баһа, нютаг бүхэнэй өөрын ёһо болошоһон гэжэл би һанадаб. Минии һанахада баһа тиимэ. Баһа тиимэ. Тиимэ урдын сагһаа тиимэ байгаа бэшэ, нютаг нютагай өөрын ёһо. Тиимэһээ минии һанахада, ямаршье ёһыень хүндэлжэ тааралдуулаал һаа, урагшатай. Тэрэ уже нэмэжэ хэлэхэм гү, золгоон тухай. За, жэшээнь, Европын оронууд гэе, Америкада. Тэндэшье хүн шамай золгохоһоо нааша метр дүтэ дүтэлдэггүй зонууд ха юм. Бэе бэедээ. Тиимэ. Ондоо гүрэн. Ондоо гүрэншье хадаа энэ үбшэн хабшанайшье талаарһаа, али талааршье хадаа нэгэ дүтэлөөд лэ, энээхэн альганай зэргэл иигээд лэ зүрүүлжэ дүнгэхэдэл болжо байна гэжэ би һанаха байнаб. Минии һанамжа, энэ дороһоо, тохоног дороһоо бол энэ хэлэнэбди даа, гүнзэгыгөөр. Гүнзэгыгөөр. Аха. Минии ойлгоходо, юундэ тэрэ илгаа байнаб, аха, заха гэжэ. Дүү хүн ахын дороһоо, тохоногһоо юундэ баринаб гэхэдэ, ну, минии ойлгоходо, энэ тохоногһоо, ну, хүндэлэлгын удха, ёһо, удха тэмдэг, но би таниие хүндэлнэб, тэрэ дороһоотнай барихадаа, ехээр лэ хүндэлнэб гээшэ. Но тэрэ удхатай. Үргэжэ ябаха. Үргэжэ, но, дороһоотнай дүнгэжэ ябаха. Хүндэлнэб, би таниие хүндэлнэб, тиимэ гэһэн удхатай гэжэ би һанаха байнаб. Саашань яаха хэлэхэ болоо, мүнөө энэ хүндэлхын. Баһа нэгэ хүндэтэй, үндэр наһатай хүндэ тэрэ баһа дүтэлөөд, иигээд альган дээрэхэнээ баряа һаань, баһа нютагай наһатай баһа ондоогоор гэнтэ ойлгожо болохо. Энэ юун гээд, юундэ һайн хүндэлбэгүй гээшэб гэжэ гэнтэ. Баһа тиимэ байжа болохо даа, болохо. Тиимэһээ энээхэн иимэрхүү асуудал бэе бэедээ гээд харюу гэжэ байхада, минии һанахада, тон зүб гэжэ һананаб. Энээниие хайшан гэжэ мэдэжэ, ямар нютагта хайшан гээд бэ, ямар бэ гэжэ. Баһа хүндэтэй хүн иигээд альган дээрэхэнээ табяад, мэндэ гээ һаамни, баһа гомдожо магадгүй. Гомдожо магадгүй, тиимэһээ тааралдуулаад лэ, аргыень олоод лэ, дунда зэргыень олоод лэ, дунда зэргээр лэ хэдээд лэ, аха. Тиимэл гэжэ һанагдана. Ябан ошон тиимэл саг ерэхэл даа. Мүнөө гүнзэгыгөөр иигэжэ тэбэрижэ байха саг үгы. Манай асуудал байха. Зай. Аха, табигты асуудалаа. За, манай урдамнай энэ Хэжэнгын Могсохоной хүбүүд байжа суужа байна. Тиигээд энгэртэй, дүрбэлжэн энгэртэй хүбүүд суужа байна дэгэлтэй. За, дүрбэлжэн энгэрэй тухайгаа манда тайлбарилаад үгыт гэжэ. Иимэ. Энэ энгэр гү? Аха, энгэрэй хөөрэжэ үгыт. Энгэрынь гоё гү гээд түрүүн эхилээ. Нэ, эхигээ гоё бшуу, эжы гэжэ эхилыш. Ямар удхатай, ямар үнгэтэй? Энэ дэгэл хадаа минии наһанаймни нүхэр оёһон байна. Тиигээд энэ илгаагаа хөөрөөл даа бидэнэр гэжэ баһа уже мартаад байнаб. Тиигээд энэ дээрэхинь гурбан юутэй обязательно байха. Гурбан үнгэтэй. Аха, үнгэтэй. Юундэб гэхэдэ, дэгээ дээрэхи тэнгэри гэдэг. Микрофондо дутаха бологты даа. Энэ дэгээ дээрэхи үнгэ. Ну, элдэб байдаг лэ даа. Тоо ямар сагаан, элдэб хүхэ. Тиигээд энэ хүхэ мүнхэ тэнгэримнай болоно гэдэг. Тэндэ шара үнгэтэй юм гэр. Шара. Шара нютаг бүхэнэй баһа ондоондоо байдаг, баһал илгаатай. Танайхи баһа харахадам шара байна. Дээрэхинь гэртнай. Би тайлбарлаха. Тиигээд дээрэ шара үнгэ яахаар болоо, хүхэ үнгэ гэжэ хэлэжэ байна. Үгы, элдэб байдаг гэжэ байна. Танай шара, шара гэхэдэ алтан наран. А, за. Аха, алтан наран. Хара газар. Аха. И улаан гээшэмнай гал гуламтын лэ, да, тэрэл болоно. Улаан зүрхэн. А хүхэ байгаа, хүхэ мүнхэ тэнгэрил гэһэн лэ. Тэрэ хүхэ тиигээд үнгөөрөөл яадаг. Зүб гү? Зүб, зүб, зүб. Тиимэ. Энэ дүрбэлжэн гэртэй алишье угсаатан байна, тиимэ. Алтайдашье байна, Тувадашье байна, манай хамнигадташье байна, тиимэ гү. Тиигээд тэрэ энэ, ну, энэ дээрэхи сагаалсань хүхэ сэнхир сагаан үнгэтэй байжа болоно, энэ сагаан дээрэхинь тэрэ хүхэ мүнхэ тэнгэри гэжэ. Танайхи шара байгаа һаа, бурхан шажан гэжэ. Бурхан шажантай гэжэ. Үгы хадаа тэрэ алтан шара наранмнай гэһэн баһа нэгэ удхатай юм. Тиигээд хара энэ юумэнэй хүрээтэй алтан дэлхэй дээрэ, хүрээтэй алтан дэлхэй, тиигэжэ энэ улаан үнгэмнай тэрэ гал гуламта, тэрэ хүсэн, хүсэ шадал удхатай юм ааб даа. Туруу. Дэгэлэй туруу гэжэ байна юм баһа. Туруутнай баһал өөрын юутэй, онсотой илгаатай. Туруутнай анхан лэ иигээд лэ бэе бэеэ саагаад лэ гараад улаасалдаг бай. Тэ, һананагүйб гээшэ, институт культуры дүүргэжэ байгаад, тоже нэгэ манда юм болохо, госэкзамен болохо юм. Тиигээд намдатнай иимэ нэгэ юун как раз дайралдашоо гээд. Билет ябаад, тэрэ принималхадаа, юунэй, Тувагаа байна гү, министр культуры. Тиихэдэ Донгак гээд байһан. Тиигээд ерээд тэрэтнай принималһан байгаа. Тиигээд манай багшанар хэды гээд байха тиигээд лэ. Яагаа гоё юм гээд, тиигээд яһала мэдэхэ байгааб. Ол яһала һайн билет дайралдаба даа гээд лэ. Нэгэ буряад хүбүүн ороо. Ороод лэ тиигээд хэлээ. Тиигээд энээнээ хара заагаад үгы юм болохо бэ, юм гээд. Тиигээд энэ түби министртнай вообще мэдэхэгүй байна. Вообще. Һүүлдэнь хэлээжэ, иигээд энэтнай юм болоо, иигээд болодог юм гү, тиимэ болодог гү. Тиигээд намдатнай эндэ хүхэ байгаа. Хүхэ, хара, улаан гээд байгаа. Тэрэниие тиигээд би хэлээ, хүхэ мүнхэ тэнгэри байна, наше небо, небо гээд, ну, гоёор лэ аашалжа хаяаб. Арай үлүү юм даже дуугархин алдаабши, одоол тэрэ тиимэ юм гэжэ, үүлэн гэжэ байжа, одоол тэрээр хуу. Тиигээд энэ газар энэ манай хуу энэ юм болоно гээд хуу, гал гуламта гээд хуу тэрэниие хуу хэлээб. Тиигээд юумэ үшөө вопрос задавалха байгаа, тиигээд шадаагүй. Нэгэ юумэ һураха гээд. А, байг даа гэжэ наабши хуу. Би элдэб дэн удаан, дэн удаан шашаабши хуу тэрэ гурбан. Тиигээд тиимэ юумэн болоһон нэгэ гоё. Зай, баярлаа. Буряадаймнай хубсаһан гээшэ. Мүнөө үшөө нэгэ асуудал танда табиха юм зүбшөөгыт даа. А, хэлээш. Хэлээ. Хэлээш. Аха. Үшөө нэгэ асуудал. Би энэ радио дамжуулга Буряад ФМ-эй хэды соо шагнаха дуратайбди. Харгыда, машина соогоо ябахадаа, хулшаалаад лэ, манай Хэжэнгэ болотор харгыда, энэ Хэжэнгэдэмнай радио дуугардаг, Хэжэнгэ болотороо ото шагнаад ябадаг. Тиигээд намда нэгэ хойном һуугаад ябаһан нэгэ эжы, наһатай, сэсэн үгөөр дуугарна, хажуудам хөөрэлдэхэдэнь. Тиихэдэнь би һураа һэм би, буряад заншал тухай хамаг юумэ хуу мэдэнэ. Тиихэдэнь би һураһан байнаб, жаргал гэжэ юун бэ гэжэ. Жаргал гэжэ, энэ дэлхэй дээрэ жаргал гэжэ юун бэ? Жаргалаа туйлаха, эдлэхэ гэжэ. Тиихэдэнь жаргалаа эдлэхэ, туйлаха гээшэшни, жаргал энэ дэлхэй дээрэ хуй хараха һэн. Хуй. Тэрээхэн юун гэжэ ойлгохо байнабта? Хуй хараха. Үгы. Хуй. Үгы бэшэ, буруу табижа байнаш даа. Аха. Иигээд һураха һанана гүш? Ямар хүниие жаргалтай гэхэ байнат гээд һураха һанана гүш? Но ямар хүниие жаргалтай, а? Тиимэ, аха, удхаараа. Ямар хүниие жаргалтай гэхэ байнат? Жаргал гэжэ үгые бидэ ехэ хэрэглэнэбди. Тэрэ Бурханай ном соо жаргал гэжэ үгэ байхагүй гэжэ бэшээтэй байдаг. Хүн түрэхэдөө, алишье хүн түрэхэдөө, хүн түрэлтэн амитархые хүсэжэ, амитархые хүсэжэ байһан байха даа. Тэрэ бидэ илангаяа юрөөл дэбшүүлхэдээ, аза жаргал хүсэнэбди юм гү. Тиимэ. Тиигээд жаргалтай ябагты гээд лэ ото хэлэнэбди. Тэрэ нэгэ тайлбарынь хэлэхэдээ, иигэжэ бэшээтэй байгаа баһа бурханай тайлбари тэрэ. Жаргал гэжэ бурхан байхагүй гэжэ тэрэ. Хүн амитарал гэһэн. Но һайнаар, һайн амитарал, һайн ажаһуугты лэ гэһэн удха болошоо лэ гэжэ. Хуй хараха гэжэ тиижэ ойлгоно. Хуй хараха гээшые би. Хуй бүтэн. Хуй бүтэн гү. Хуй бүтэн. Хуй хараха. Энэ манай, бэшэ, манай энэ Буряад ФМ радиодо нэгэ наһатай хүн ерэһэн байгаа. Тиигээд би тэрэ хүнһээ асууһан байгааб: «Та ямар хүниие жаргалтай гэжэ хэлэхэ байнат?» гэжэ. Тиихэдэм нэгэшье бодолгото болонгүйгөөр «хуй бүтэн» гээд харюусаа. Тиихэдэнь би ехэ бодолгото болооб. Энэмнай ямар хүн гээшэб гэжэ. Ямар хүн гэжэ һананабта, таанад бүгэдөөрөө харюу үгыт даа. Иигэжэ харюу үгэһэн хүн гү? Аха, юундэ минии, ямар хүниие та жаргалтай гэхэ байнат гэхэдэм, юундэ наһатай хүн намда хуй бүтэн гэжэ хэлээб? Ямар хүниие тиижэ һанаһандаа хэлэһэн болоноб? Хуй гээ хадаа тэрэ вихрь гэжэ ойлгоо хадаа, без потрясений. Хүнэй тэрэ. Микрофондо дүтэ булдаад орожо. Үгы, үгы. Би юун гэжэ ойлгоноб, хуй бүтэн гэхэдээ, хүү гэһэн юугээ янашье хуй бэшэ. Хүү. Хүү бүтэн гэхэдээ тэрэ булта хүү һайн гэжэ. Тиимэ бэшэ гү? Хүү бүтэн гэхэдээ хүү. Үгы. Ши тэрэ хүү булта гэнэ гээшэ даа, тиигээд. Аха. Ганса хүү бүхы, ганса түрэл бэшэ даа, хүү булта хүү энэ дэлхэй дээрэ хүү һайн бүтэн байя гэжэ, һайн байя гэжэ. Тиигээд би һураһан байнаб, юундэ хуй бүтэн гэжэ хэлээбта гэхэдэм, урдаһаам иигэжэ хэлээ: хуйһоороо бүтэн гэжэ. Тиихэдээ ямар удха болоноб гэхэдэмни, энэ наһандаа өөрынгөө үри хүүгэдые наһа барахыень хараагүй, бүгэдөөрөө хүйһэниинь бүтэн байхадаа, тиимэ эхэнэр жаргалтай гэжэ. Тиижэ, аха. Өөрынгөө үхибүүдые лэ тэрэ наһа барахыень харахагүй гээшэл жаргалтай гэжэ. Хуй бүтэн. Аха. Тасархагүй тиимэ. Зай, тиимэ. Наһан соогоо өөрынгөө үри хадаа хуу байхын хаража байна. Тасаралтагүй гээд хүнэй. Тиимэ даа. Харахагүй, уг харахагүйгээ ябуулна. Зай, ехэ һайхан лэ наадан боложо байна гээшэ, олон юумэ мэдэжэ абажа байна гээшэбди, арсалдахашье асуудалнууд гаража ерэжэл байна гээшэ, наадаха бүримнай. Иигээд лэ ойлгобо гээшэб, буряад дэгэл гээшэмнай хэды олон удхатайб, энгэрнай гурбан үнгэнэймнай удха юун гээшэб, эрмэгтэй гуталшье үмдэхэдөө баһа газарай хүрьһэ эбдэхэгүй гэхэһээ эхилээд даа, энгэр гээшэмнай эрэ хүнэй хэды ехэ удха шанартай гээшэб, морин дээрэ энгэр соогоо юушье хээд ябаа, хайшаншье гэжэ гүйлгөө һаа, хармаан болоод лэ унахагүй. Тиимэл ехэл юун бүхэниинь лэ энэ туруу хөөрэлдэбэбди, туруун гээшэмнай табан хушуу малаа үдхэжэ байһан хадаа бэедээ абажа ябанаб гэһэн тиимэ удха шанартай, баһа туруун гээд тиимэ малай юугээр лэ нэрлэгдэнэ ха юм бэ. Тэрээнһээ эхилээд лэ иигээд лэ хөөрэлдэхэ болоо һаа, юумэн олон гээшэ. Зай, иигээд лэ удаадахи, зургаадахи шатадаа ороёбди. Эрэ хүн эрдэни. Эндэ хадаа нааданай гол удха дааһан шата хадаа бэе бэеэ дабтангүйгөөр, нютаг нютагтаа хэлэдэг сэсэн мэргэн бодолнуудаар, заршам заабаринуудаар андалдаан болоно. Оньһон үгэнүүдые хэлсэжэ болоно, тиихэдээ бүһэтэйшүүл һуугаа хадаа эрэ хүнтэй хабаатай тиимэ оньһон үгэнүүдые хэлсээ һаатнай ехэ һайн байха. Эрэ хүн гэхэдээ нагаса байна гү, хадам абга байна гү, хүрьгэн байна гү, хамаагүй, сэрэгшэ хүн байна гү, залуу хүбүүн байна гү, эрэл гэһэн бүһэтэй хүнтэй хабаатай тиимэ үгэнүүдээр, оньһон үгэнүүдээр гү андалдахамнай гү? Тиимэ эрэ хүниие магтаһан үгэнүүдээр гэе. Зай, Хэжэнгэ, эхилыт даа. Зай. Ябаһан хүн яһа зууха, хэбтэһэн хүн хээлээ алдаха. Эрэ хүнтэй хабаатай, ха? Эрэ хүнтэй хабаатай, ха, тугаар эхилхэдээ та хэлэһэн байнат тэрэниие. Хуу дууһажа, шагнажа үдөөгүй байгаад хэлэхэ һананам. Үнинэй лэ тэрэхэн ехэл һайшаагдадаг тэрэ дэгэл захатай, хүн ахатай гэжэ ехэл минии һанахада удхатай. Хүлеэгээрэй даа, энэ мүнөө. Аха, хэлэгты даа. Дуратай хэлэхэ. Аха. Хүн шадалаараа, хүлэг хурдаараа. Хүн шадалаараа, хүлэг хурдаараа. Дара, тиимэ даа. Үзэһэн далай, үзөөгүй балай. Үзэһэн далай, үзөөгүй балай. Эреэн эмзэгэн эхэеэ һанадаг, эрэ хүн нютагаа һанадаг. Һур һунадаг, хүн һурадаг. Ой, һур һунадаг, хүн һурадаг. Зай, Хэжэнгэ. Хүн болохо багаһаа, үлэг болохо унаганһаа. Хүн шадалаараа, хүлэг хурдаараа. Мүнөө эхилээ. Дархан хүн бурхан ухаантай. Дархан хүн бурхан ухаантай. Энэ юумэнэй нэгэ жаахан ондоо тээшээ, эрдэм ухаан руу ябажа байна гэжэ. Хүн гээшэтнай эрэл гэжэ би ойлгоод лэ һуужа байнаб. Ойлгоходомни хүн гээшэ хуу. Эрэ гү, эмэ гү? Хүн гээшэ гараха болёо. Эрэ эмэ гэжэ илгаха хуу дурагүй болоод байна. Тиихэдэ А үзэг эрдэмэй дээжэ, аяга сай эдеэнэй дээжэ гээд хэлэхэ юм. Одоо болоо. Үглөөгүүр болотор сэсэг байна. Зай, нэгэ эрэ хүнтэй хабаатайгаар хөөрэлдэе. Бүлдээшүүл. Ухаантай хүн һураха дуратай, ухаангүй хүн һугарха дуратай. Эрын бэе залууда, эрын мяхан халуунда. Тиимэ, тиимэ. Тон зүб. Тон зүб. Зай. Танай талаар. Эрэ хүн тухай гээд лэ зураад лэ байя. Батамнай жюриин гэшүүн болоод, нэгэн, хоёр гэжэ тоогоо танижа эхилбэ. Хаана хүн зэдэлээб, хаана. Яа, үрдөө дэмэхэ хүн юм. Тэнэгэй эрдэм аманда, мэргэнэй эрдэм толгойдо. Үшөө нэгэ юумэ оньһон бии. Эзэгүй нохой зоргоороо, эрэгүй эхэнэр зоргоороо. Нэгэ баһа ондоогоор зэдэлдэг бшуу, нэгэ Хэжэнгынхиеэ зэдэлбэ. Аюу бэрхэшээ. Эзэгүй нохой бэшэ, эригүй уһан. Иигээд зүбөөр хэлэдэг бэшэ. Зай, Саша. Гэрэй эзэн үгыдэ эхэнэр хүн жаргалтай. А? Хэнэй үгыдэ? Гэрэй эрын үгыдэ эхэнэр хүн жаргалтай. Яагаад, яагаад? Ямар? Ямар гоё юм бэ? Өөрөө зохёожо байна. Шууд зохёожо байна. Абагты, тиихэдэ. Үгы, энэ ямар, энэ оньһон юунэй гараад байна? Энэ вахтаар хүбүүд ябадаг болоод. Тэгээд эндэһээ мүнгэн ерэжэл байха, гэрэй эхэнэр хүн гэртээ байгаад, жаргажал байна. Энэ тэнчигээ хадаа мүнөө үеын оньһон, современный оньһон гү? Энэ мүнөө манай хэлэһэн оньһон үгэдэ харюушанууд болоно гү даа. Эригүй уһан зоргоороо, эрэгүй эхэнэр зоргоороо гээшэ даа. Хаартын абаад лэ ябажал ябаха. Эрэ хүнэй хэрэгшьегүй болоно бэшэ. Мүнөө ая һүрэ һүлдөө үргэжэ байгаад, эрэшүүлнай, бүтэшүүлнай хуу хайшан гээшэб даа. Зай, манда хэлэнэ гү даа. Эрдэм ажал хоёр, эрэ зориг хоёр. Зай. Бадмажаб Баяр ахатан. Баһа нэгэ зохёогты даа. Ехэ зохидоор зохёожо байнат. Эрдэмтэй хүн даруу, ехэ мүрэн номгон гэдэг. Эрэ хүн хаанаб даа? Эрдэмтэй хүн. За, эрэ хүн даруу, ехэ мүрэн номгон. Эдюурэй байбал, гахайнууд бии болохо. Тэрэ хэдэн эрэ хүндэ ямар бэ? Харахадам, харахадам ба. Эрын удхагүй юумэнүүдые хэлэжэ байна. Гахайн тухайда орохо юм даа. За, манай хүн, за, Лёша. За, эрдэм тухай. Энэниие хэлэе. Эрдэмэй дээдэ ном, эрхимэй дээдэ эб. За, эрэ хүмнай үгы боложо эхилбэ гү? Эрдэмтэй хүн даруу, ехэ мүрэн номгон. Бата. Өөрынгөө Өөрынгөө тархида байһан бугын эбэр харахагүй аад, хүнэй тархида байһан бөөһэ харадаг. Зохёожо унагши. Эдэмнай хуу зохёол табижа эхилбэд даа. Тиигээд гээд энэ шатаяа дүүргэхэ тээшээ болохомнай ши. Дүүргэе, дүүргэе. Муу нохой малда хусадаг, муу эрэ һамгадта ноёрходог гэжэ байха гү? Байха гү? Муу эрэ һамгаа мөөрдэг. Һамгаа магтадаг, һамгаа магтадаг. Һайн хүн морёо магтадаг. Һайн хүн, һайн эрэ морёо магтадаг. Зай. Муушье һаа эрэ, мохоошье һаа хутага. Тиимэ бэшэ. Байгаа. Би, би. Эрэ хүнэй юм гү? Муу эрэ одоол давление бодхоодог, һайн эрэ настроение бодхоодог болохоо байна бшуу даа. Мүнөө хуу настроение бодхоохо. Аха, зай. Бэлигүүн талын баһа тэрэ юун соо байгаа бэлэй тэрэ. Бэлигүүн тали соо баһа тэрэ һургаал номой, юм бэ, һургаал бэ, һургаали. Тэрээн соо баһа эрэ хүн юундэ эхэнэр хүнөө магтаха. Хүнэй дунда тэрэ минии һамган иимэ һайн, иимэ уран, гоё юм гэжэ магтахагүй гээшэ, тэрээндэ баһа иимэ харюу гэнэ. Тайлбарилна гэнэ. Тэрэ хэрбээ ши һамгаяа магтаад, хүнэй дунда, эрэшүүлэй дунда жэшээнь, һамгаяа магтаад, иимэ, минии һамган уран, эдеэ шанадаг, тиимэ, иимэ нарин гоё, бүжэгшэн, хатаршан, ажалша гэжэ магтаха һаа даа гэнэ. Тэрэ бэрхэ һамгыешни ондоо хүн абашажа болохо. Тиимэ удхатай юм гэнэ. Холёорхон һамгатай гэжэ ябаха. Тэрэ бүри манай юун дээрэ бэшэ, тэрэ на тонких уровнях гэжэ. Тиимэ сигнал ошодог юм байна. Тэрэ ехээр магтахадань ондоо хүн ала һанаарха. А, энэ һамган нээрээ бэрхэ һамган байна. А, гээд абаха. Абаар. Шадаал һаа, һамганни юушье гэдэггүй гээд. Бай, хамагаймнай ахайнар оньһондо дүүрээ гү? Манда шоно нэгэ байна. Эрые наһан дарадаг, уулые саһан дарадаг. Зай, иигээд. Зай, баярлаа. Бүхэнүүдтэ даа. Эрэшүүлнай уран зохёолшод болохоёо байнат бүгэдөөрөө. Аха, зай, иигээд дүүргэе даа. Эрэ гэжэ хэлэхэ дурагүйшүүл байнат, ехэнхидээл хуу хүн гээд эхилнэт. Аха, аяга шанагада орошохомнай уданшье үгы, иигээд дүүргэе. Зай, иигээд лэ саашадаа сэсэн мэргэн үгэнүүдые мэдэжэ, оньһон үгэнүүдээ олоор лэ хэрэглэжэ, үри хүүгэдтээ дамжуулжа байял даа. Иигээд оньһон үгөөр хөөрэлдэжэ, зүб хэрэглэдэг хүнүүдые шагнахада, нээрээшье, энээхэн ном һудар уншадаг гээшэ гү, ямар ухаатайханаар хэлэнэ гээшэб гэжэ нэгэ һанахаар байдаг, тиимэ бэзэ. Аха, Хоца Намсараевай зохёолнуудые уншажа байхада, хэды олон оньһон үгэнүүдые хэрэглэжэ бэшэгдэнхэй зохёолнууд дайралдадаг гээшэб. Зай. Мүнөө удаадахи, һүүлшымнай долоодохи шата эхилхэнь. Энэмнай хадаа ургаар мори ургалха улаан гарай хүсэн, урин мэргээр хэлэхэ ухаан бэлигэй хүсэн. Танилсаһан нүхэдтөө Сагаалхын баяраар үнэтэ үгөө хэлэхэ, сэдьхэл баярлуулһан уран һайханай бэлэгшье бариха аргатай, дуугаашье дуулаха аргатай, шүлэгшье уншаха аргатайт. Энээхэн лэ һүүлшымнай шата ехэ гоёор бидэ танилсаба гээшэбди, ёһо заншалнууд тухайгаа хөөрөөгөө хэбэ гээшэбди. Тиигээд лэ буряад арад зон гээшэ үреэл тогтоонгүйгөөр лэ яажа энэ дамжуулгаяа дүүргэхэбибди? Бүгэдөөрөөл энэ радио шагнажа байһан зондоо сэдьхэлэй дулаахан үгэнүүдые хэлыт даа, хонгёо һайхан хоолойгоороо дуулаха дуратайшуул байгаа һаа, дуулагты. Зай, микрофондо дүтэ болоод лэ. Хэнтнай эхилхэб? Зай, Алексей. Аха заханарни хуу хургаа нам руу харуулна. Зай. Эгээ дүүниинь хадаа эхилһээ, ахамнай эхилээ, ахамнай дүүрэхэ гэжэ. Удхатай хадаа. Иигэжэ мүнөө иимэ ехэ нааданда уригдандаа баяр баясхалан хүсэжэ. Мэдээгүй олон юумэ мүнөө эндэ һуухадаа мэдэбэб. Мэдэхэгүй зондо иимэ гоё оньһон үгэнһөө иимэ ёһо заншал дүүнэртэ, мэдээгүй зондо хөөрэхэ аргатай болобо. Би тиихэдээ одоо эндэ ерэһэн хүн лэ мэдэхэ юумэниинь олон болодог гэжэ ойлгожо байнаб. Һайн даа. Радио дамжуулга «Буряад ФМ»-дэ баярые хүргөөд лэ, ахайнартаа, «Хамниган» бүлгэмдөө, ахайнартаа баярые хүргэнэбди. Ехэл гоё танһаа, бууралһаа үгэ дуулаха, бусаланһаа ама хүрэхэ гэдэг, танһаа ехэ һонин юумэнүүдые дуулаабди. Танда тиигээд лэ үреэлэй дээжэ хэлэхэ болоо һаа, согтой золитой, солбон соморлиг, алишье зүгтэ хаанашье ябабал, ходо сарюун задарюун зандаа ябыт даа. Элбэг дүүрэн, иимэ ходо доодо үетэндөө һургаал заажа ябахыетнай танда хүсэнэб. Болтогой. Мүнөө «Буряад ФМ» радиодо түрүүшынхиеэ ерээд байхадаа ехэ баяртай байнаб. Тиигээд үшөө дахин гаража ерэһэн туулай жэлээр, Сагаан һараар, Сагаалганаар бүхы энэ буряад-монгол арад түмэнөө амаршалаад, энэ мүнөөнэй хуу мэдэжэ байнат, мэдэнэ, манай нютагһаа, Буряад Уласһаа бүхы тайраад байһан манай хүбүүднай тусхай операцида ошонхой байна. Тэдэ хүбүүднай амиды мэндэ, һайхан элүүр энхэ, бүтэн бүлеэн нютагаа илалтын туг барижа ерэхыень хүсөөд, нютагайнгаа зондо бүхы баяр баясхаланиие хүсөөд, хуу һайн һайхан, урагшатай, буянтай, бурхантай, сагаалжа, ногоолжо байл даа. Баярлалаа. Болтогой. Болтогой. Зэ, үшөө дахин хадаа үдэшын халуун амар мэндэ, манай радио соносогшод, шагнагшад, манай энэ нютагай бүхы буряад арад зомнай шагнажа байна гээшэ. Тиигээд мүнөө энэ «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн мүрысөөндэ ямар гоё гээшэб даа, уулзаад лэ. Минии хамниган ахайнартаа уулзаад гоёор, ямар гоёор асуудал харюуда хуу яажа, гоё бэе бэеэ мэдэжэ, элдэб ёһо заншалаа мэдэжэ, ехэл ябаба гээшэбди. Тиигээд би мүнөө хадаа энэ мүнөө дуудаһан манай энэ нютагаймнай хадаа Цэрэмаа Цыбиковнада, тиихэдэнь манай нютагай урдаа хараха клубаймнай дарга Сэсэгмаа Агаваевнада тоже баярые хүргэхэ байнаб. Тиихэдэ эдэрээ звонилжа, мандаа суглуулжа, мүн ехэл бэрхээр, урагшаа һанаатай. Тиигээд лэ мандаа иигэжэ суглуулба гээшэ. Тиигээд лэ би мүнөө энэ булта энэ арад зоноо Сагаан һараар, Сагаалганаар үнэн зүрхэнһөө амаршалаад лэ, хуу хүлтнай хүнгэн гээл, бэетнай элүүр гээд лэ, буянтай һайхан лэ, хии моритнай хуу дээгүүр хиидхэжэ гээд лэ, соо саашадаа олон дээрэ олон боложо, баян дээрэ үшөө баян боложо, энэ ямаршье хатуу саг боложо байна. Тиихэдэнь мүнөө сугтаа, бататаяа сугтаа албанай сэрэгтэ ябажа байна гээшэбди. Энэ манай хүбүүднай хуу тэндэ мүнөө энэ тусхай операциин газарта хуу ябана гээшэ. Тэрэ хүбүүдтээ хуу элүүр энхые, үбшэ зоболонгүй хуу һайн лэ, хуу мэндэ амарнууд лэ гэртээ, гэр бүлэдөө, хүбүүдтээ, түрэлхидтөө мэндэ амар бусахань болтогой гэжэ үреэхэб. Болтогой. Тиигээд мандаа хадаа нэгэ тээ тоже үреэл хэлэе хадаа. Тээ хамниган хатантаа үгэ үгөөд гү, тиигээд мандаа тоже нэгэ дуу бариха дуратай байнаб. Тиигээд дуугаа баришахамнай гү. Зай. Хани нүхэдни хүзүүдэлдэ хамта халха золтойбди даа, замдаа урагшаа тэгүүлхэдээ, залуу наһандаа согтойлди даа. Хани нүхэдэй мальган дулаахан лэ, хани нүхэдэй зүрхэн халуухан лэ, хани нүхэдэй нюдэн һаруухан лэ, харгынь хэзээш арюухан лэ. Үргэн нютагтаа инагтаяа үүрэй солбониие угталди даа, эрхим аялгаар дуугаа татаад, эдир наһаяа магталди даа. Хани нүхэдэй мальган дулаахан лэ, хани нүхэдэй зүрхэн халуухан лэ, хани нүхэдэй нюдэн һаруулхан лэ, харгынь хэзээш арюухан лэ. Аза жаргалтай үеын зомди алтан нарамнай сарюухан даа, ажал хэрэгтэй түрүүнэбди, ажабайдалнай сарюухан даа. Хани нүхэдэй мальган дулаахан лэ, хани нүхэдэй зүрхэн халуухан лэ, хани нүхэдэй нюдэн һаруулхан лэ, харгынь хэзээш арюухан лэ. Һайн даа, үнэхөөрөөшье 100 түхэригтэй байнхаар 100 нүхэдтэй бүгэдөөрөөл байял даа. Нүхэд гээшэмнай ямаршье хүндэ хүшэр сагай болоо һаа, эгээл түрүүн гараа һарбайхаар бэлэн байдагнай нүхэд ха юм ба. Зай, хамнигадай бүлгэм. За, хүндэтэ радио шагнагшад, манай найзанар. Хамниган хэлээрээ би нэгэ үреэл дэбшүүлье. Туулай жэлдэ элгөөрөө энхэ амгалантай, түрэлөөрөө түбшэн амгалантай, эрүүл энхэ ажа түрэжэ, ажал үйлэсэ бүхэнтэнь бүтэмжэтэй, буян хэшэгтэнь арьбажан, золбого кии моритойгоор, баяр жаргалаар дүүрэн байха болтогой гэжэ хүсэн юрөөжэ байнабди. Болтогой. Болтогой. Зай, иигээд лэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад, хүндэтэ манай бүлгэмэйхид. Хүлисыт, Баяр Болотович. Бүгэдэ шагнагшадые Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Тиигээд энэ мүнөөдэр манда энэ дүрбэн бэрхэ Могсохон нютагай, Хэжэнгын аймагай хүбүүдтэ баярые хүргэнэб. Буряад ФМ радиомнай саашаа энэ дамжуулганууднай урагшатай һайн байг гэжэ. Тиигээд баян тэнюун тэрэ буряад нютагтаа, аба эжынгээ үлгы тоонтодо, баяр жаргал эдлэһэн нютагта һайн һайхан һуухамнай болтогой гээд үреэл хэлээд, тэрэ өөрынгөө манай Гүнэй нютаг тухай нэгэ урданай үнинэй дуун бии. Тэрэниие бэлэг болгон барина. Онон голой эрье дээрэ үлирмэһэн элбэг юм. Гүнэй нютаг һайхан даа, Гүнэй нютаг һайхан даа, гүлмэр зандаа байна һаал даа. Үри шаргал моримни үргэн талын унагаан лэ. Наран булаг аршаантай, наран булаг аршаантай, Гүнэй манай нютаг лэ. Онон голой эрье дээрэ олон сэбэр басагад бии. Гүнэй нютаг һайхан даа, Гүнэй нютаг һайхан даа, элшэн бужа ерэтэй. Ерэхэбди айлшалжа Гүнэй нютаг. Һайн даа, баярлаа. Зай, иигээд, хүндэтэ манай радио шагнагшад, бүлгэмэйхид, иигээд лэ ехэ һайхан, минии һанахада, дүрбэн бэрхэ энэ Сагаалганаймнай уулзалга үнгэрбэ гээшэ. Ямаршье арадые абаад хараад үзөө һаа даа, арад бүхэн өөрын ёһо заншалтай, ёһо гуримтай, түүхэ домогтой, иигээд лэ хэр угһаа сахигдажал ябадаг гээшэ. Иигээд мүнөө энэ Сагаалхы баярай үдэрнүүдэй боложо байхада, һанан һанан иигэжэ манай үбгэ эсэгэнэр ямар гуримтай, хайшан гэжэ ажаһуудаг байгааб, ажамидарал тухайнь хөөрэлдэжэ, иигэжэ һайхан оньһон үгэнүүдые хэлсэжэ байхада, хэды гоё гээшэб. Иигэжэ танаараа уулзаһандаа ехэ баяртайбди. Тиигээд лэ энээхэн хоёр хүбүүдтэй, Доржо, Бата, энэ хоёр хүбүүднай үнэхөөрөөшье энэ бэеэ гэмэлтээд гээл даа, энэ тусхай операциһаа эндэ ерээд байна гээшэ. Иигээд бүхы энэ сэрэгшэдтэй энэ Буряадайнгаа мүнөө хэды хэлэгдэжэл байна гээшэ. Иигээд лэ элүүр энхэ, мэндэ амар ябагты гээд лэ хүсэхэ дуран хүрэжэ байна. Тиигээд лэ энэ мүнөөдэрэймнай энэ нааданаймнай эбээн тэтгэгшэ гэхэдэ, Хэжэнгэймнай аймагай захиргаан гээд дахин һануулжа хэлэебди. Иигээд лэ бүхы таанадаа, энэ радио шагнагшадаа хүнэй эдэлдэг бүхы жаргалые хани болгон хүтэрэлдэн ябаарайт. Наһанай харгын үргэниие дабан, налгай уринаар угтан баясаарайт. Энхын далайһаа хододоо ундалан, энээхэн наһаяа хэшэгээр дүүргээрэйт гэжэ хэлээд, энээхэн дамжуулгаяа дүүргэхэмнай. Тиигээд, хүндэтэ манай радио шагнагшад, удааншьегүй, нэгэ 20 минутын дараа энээхэн манай бэлигтэй, урагшаа һанаатай, тиимэ нютагаймнай эгээл нэрэтэй солотойл энээхэн дүрбэн хүбүүд хонгёо һайхан дуугаараа танай сэдьхэл дулаасуулха, баярлуулха. Радиоһоо холо ошонгүйгөөр хүлеэн байгаарайгты. Тиигээд энээхэн дамжуулгаяа бидэ манай Хэжэнгэ нютагай Ринчин Дашицыреновай дуулаһан «Шэнэ жэлээр» гэһэн дуугаар дүүргэхэмнай. Ну, молодцы. Фотографироваться болоо. Та амилангүй һуугаад. Ой, нюуртаа улаан болоһоор болжо байгаа. Амилжа эдижэ байна гэжэ дээшээ хаража байгаа. Не ядаад, халуун байна гү? Гарая, халуун.